Happy Sunday everyone. Dam le lawm tein caan ṭha caan sunglawi a kan pek ṭhan caah a min thiang thangṭhat si ko seh. Zarkhat chung kan tlon kan lennak ah rian kan ṭuannak ah siseh, sianginn kan kainak ah siseh, a phunphun lamkip in dam le lawm tein ka zong ah hin a thlan a sunparnak langhter ding caah hmunkhat te a kan khawmhter. Cu pinah a bik in tuchun ni zong Pastor Appreciation tuahnak ding caan ṭha zong a kan pek caah a min thiang thangṭhat si ko seh. Pumh uktu kha keimah ka rak si lai i atu hika ah hin ai ṭial bantukin khan keimah rak dir ṭhan hau ti lo ding khan nan caan ding tiah khan nan rak chuahnak lai Bawi Khrih min in kan sawm hna. Keimah nih Baibal ca ka hruai lai, ka rel lai i ka rel dih in khan hramthok thlacam nih a kan campiaknak caan si te lai. Kolos a ngan pathum a hme 23. Zeithil nan tuah paoh ah minung caah si loin Bawipa caah ka ṭuan ti lungput ngei in nan lungthin dihlak in ṭuan u. Cathiang kan rian Bawipa na sunparnak cu ko seh. Kan zaten thlacam hna usih. Hallelujah, hallelujah. Vanmi nih a thiang, a thiang ti an thangṭhatmi, kan biakmi, kan Bawipa, a nungmi kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Tuni kan phak bal lomi ni le caan hna zong lam kan hruai kan phaktertu hi kan Pathian na si caah na min thangṭhat si ko seh. A nungmi ka Pa, tuzing caan zongah Pastor te upatnak ni le caan na kan serpiak i Bawipa na kan hmanter khawh ca zong na min thangṭhat si ko seh. Atu caan ah hika hmun ah Bawipa nangmah thangṭhat a chuakmi siseh, online i a rak i pum ve mi hna Bawipa kan hawikom dawt vialte si hna seh. Bawipa anmah le an nunnak hmun cio le hika ummi zong nangmah thangṭhatnak hmunhma ah thazaang tampi thlarau le ṭhawnnak thazaang kan na lak cio khawhnak kan lak cio khawhnak thlua kan chuahpiak ko tiah kan pum caan zong kan ap ṭhan. Velngeitu ka pa pum a duh tuk ve ko nain rian ruang ah maw a ruang ruang tampi dam lo ruang zong maw a ra kho lomi tampi an um ko lai. An umnak cio zong thiang thlarau nangmah nih umpi ṭhan hna law ni le caan an hmanmi hi lunglawm te nangmah hi a hmang ṭimi an si khawh nakhnga nihin ni le caan zong thlua kan chuahpiak ko ti na sinah thla kan cam. Bawipa hi Khrihfabu zong a thawkka tein pastor tukhaltu ṭha na kan pek hna i nihin ni caan tiang zongah Bawipa pastor ṭha ṭha na kan hrawmh hna ca zong na sin lawmhnak bia kan chim. An nunnak lamtluan zongah Bawipa nangmah nih an chungkhar dihlak tluan a chuah hna lai ti zumhnak zong kan nei na sin lawmhnak bia kan chim. Bawipa kan pum caan chung a hram a lai dong tiang thawngṭha chimtu thlacamtu le na hmai ka kan tuah kan sermi vialte hi nangmah sunparnak ca si dih ko seh tiin thihnak kan tlan kan dawtu kan Bawipa Jesuh Khrih nih min pakhat lawng bochan kan hal kan Pa kan Pathian. Amen. Bawipa ṭha tuk tuzing caan hna ah atu bantukin amah thangṭhat caan ṭha kan pek lawng hmanh si loin kan Khrihfabu caah sunglawi tuk atu bantukin pastor ṭha ṭha kan petu Bawipa cungah kan i lawm. Cun kan pastor vialte zong Bawipa in thluachuah an pe hna seh. Nunsaunak, ngandamnak, taksa thinlung thlarau damnak zong Bawipa nih an chap chin hna seh ti kha van chim ve ka duh. Kan zate na dir kho kan dir hna lai. Bawipa thangṭhatnak in kan peh hna lai. Bawipa cu keimah pumpak caah a ṭha i kan Khrihfabu caah a ṭha, kan chungkhar caah a ṭha i kan miphun caah a ṭha timi si lai. Bawipa cu a ṭha keimah caah. Bawipa cu a ṭha kan chungkhar caah. A ṭha. Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak sualchia sernak zong teipiak ka si cang. Fapa nih luatter mi cu an luat cang. Ka leipa cang a thisen sungin ka Bawi Jesuh Khrih a sunglawi dawtnak. kan hlawt ahcun Pathian bawi sinah chim u. A kut in a lak an bawm lai. Hnangamnak kan hmu lai ta. A kut in a lak an bawm lai. Hnangamnak kan hmu lai ta. Zate kan ṭhu hna lai. Praise and worship cungah tampi lunglawmhnak kan ngei. Bawipa nih hmang chin hna seh. Siahcun thawngthanhnak lei kan kal hlan deuh ah nihin ni ceu dawh damten a kan serpiaktu kan Pathian min thangṭhat siseh. Rak chuak khomi online in aa pum khomi nan dihlak Bawi Khrih min in kan in don hna. Pulpit cung si loin hika tang ṭhumi lakah Khrihfabu dang in rak i pum khomi nan um si ahcun zaangfahnak tein nan kan dirpiak dingah man sawm ta hna. Hika makasanga nu si Taylor Municipal ah hika pakhat um rih si. Thank you. A rak pumpi nan dihlak cung kan lawm tuk timi ka van chim kan duh. Si ahcun Tuchun kan thangṭhatnak a tlamtlin khawhnak ding a retheimi vialte, caan hmangtu vialte, a lenglei chunglei retheimi rian neitu, ṭuanvo neitu nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi kha van chim kan duh. Bawipa nih in hmang chin hna seh. Si ahcun hika i tuchun hi kan van ṭha ngaingai. Nihin i Pastor te cungah lawmhnak chim ni si i kum fatin te kan hman tawnmi si. October thla a zarh hnihnak kan hman tawn. Tuchun ni theng zongah Dr. Flower zong thawngṭha chim kho dingin na kan pumpi caah hin kan lawm tuk. Na program vialte na manh lo lakah caan na kan tenh khawh caah hin kan lawm tuk timi kha van chim kan duh. Bawipa nih hmang chin seh. Tuchun hi kan senior pastor Kansas lei ah St. Joseph khua ah crusade tuah lio si. Nan thlacamnak ah rak philh hlah u ti kha sawm ka van duh hna. Tuchun kan pangpar dawh a kan hlutu hi Pu Van Ceu le PM Liza Thang a fanu Van Cer le hika Pu Bawi Nun Sang le Pi Lal Siam Mawi i an fanu Marilyn Tial Tin Rem a chuah cem lunglawmhnak chungkhar hna nih kan hrawmmi si. Kan lawm tuk hringhran. Bawipa nih damnak kan chap chin hna selaw hmai kum lei zong atu bantuk chuah cem tlamtling tein lawmh khawhnak caan caan ṭha nan phak khawhnak dingah thluachuah kan in halpiak hna. Kan lawm tuk hringhran. Tunau kan chim bantukin nihin hi pastor te cungah lunglawmhnak chimnak ni si. Kan fale an thei hnga ka van hal ta tu hna lai mu. High school ministry pawl kha na kut van thlir ta u. Nan dihlak in. Okay. Tuni hi zei ni dah si? Do you know what day it is? Pastor Appreciation Day si mu. Pastor te, kan pastor dihlak ni na pum khomi thawngṭha chimtu telin nan ton si ahcun pastor pa kan i lawm tuk timi kha nan chim cio lai timi kha nan dihlak kan van sawm ta hna. Kan pastor te dihlak upatnak kan in pek hna. Pathian nih thluachuah kan pek i kan i Khrihfabu zong pastor tu lio te ah panga kan nei hna. A phan kho rih lomi pakhat um rih kan lak ciami sihmanhseh kan pastor te hi Pathian nih a phunphun in a thuamh hna i laksawng a phunphun in a pek hna. An tuah khawhmi, an chim khawhmi, an ṭuan khawhmi an dang cio. Makha kan tlamtlin khawh khunnak le kan i dawh khunnak Khrihfabu kan tlamtlinnak si timi te kha van chim kan duh. Kan pastor te nan dihlak kan i lawm tuk. Nikum i COVID a karh tuk lio ah khan firefighter, sio nurse, doctor te pawl kha hero an ti hna i Kan pastor te zong hi kan nih caah cun kan hero an si ve. Le zawtnak a karh tuk lio anih cu thlacam herh caan ah an kal i mithi thi lonak kan ton tikah anih cu inn ah um awk ṭha lo an kan fuh an kan panh thlang kan campiak le cucaah anih hi kan dihlak caah cun kan hero an si ve timi te kha ka hmun ah van chim ka duh. Kan pastor nan dihlak nanmah pumpak lawng si loin nan chungkhar dihlak pumpak pakhat cio caah thluachuah kan in halpiak hna. Bawipa nih hmang chin hna seh timi te kha van chim kan duh. Hi kong he pehtlai in kum te committee te kan ser i cu committee zong nih cun bulletin aa ṭial bantuk khan a karlak ah caan van hman te lai timi kha van chim ka duh fawn. Naizarh chungah ngaihchiatnak chungkhar pahnih nih kan tong. Hika ah Pi Dawt Hlei Pi Dawt Hlei Hniang Sang Sang Nu i a hringtu sorry hika Sang Sang nu i a u ti si lai mu a hringtu te ka ṭial sualmi si a u Pi Tum Thai 70 le kum hnih nih Khampat khua ah a kan kaltak. Cu lawng si loin Pi Ca Iang Bawi Tha Peng nu hika Reverend Thawng Lian a chungkhar nu i a u Pi Ni Reng zong 75 a si. Hmunlipi khua a kan kaltak ti thawng kan theih. Chungkhar hna na ngaihchiatnak Khrihfabu nih kan hrawm ve. Thla kan campiak hna. Bawipa nih hnem hna selaw in tuar khawhnak Bawipa tu nih in pe ko hna seh timi te kha Khrihfabu min in van chim kan duh. Motor kong ah ralring ning te tlawmpal te hika van than kan duhmi um. Nai zarh zarhpini kan i pumh hlan deuh ah khan nazi 11 hrawng ah si dawh si. Zapi phak hlan si minung tlawmte lawng phan rih. Le kan nubu vice chairman AA nu a motor kha a lenglei minung an ra i a hnulei te ah khan an phak i ani kha a motor sangmi si caah khan exhaust an rak tan piak. Exhaust tan a tongmi kha kanmah Khrihfabu zong nan um lai. Kan biakinn ven zong kha voi hnih voi thum cu an tan cang. Le khate kha Khrihfabu nih zeipi pa kan tuah khawhmi um lo um lo sihmanhsehlaw security tlamtling tein kan chimh hna. Amah zong an theih. Palek zong nih patrol an tuah lai i parking ah an i chok lengmang lai. Sihmanhsehlaw chungtel hna nih motor sang biapi in motor sang neimi hna nih ralrin nan ralrin khawhnak dingah ralrin pek kan i duh hna si. Cun parking kan siamremhmi hi zarh hnih zarh thum kan thanh cang i nolh ṭhan hau ko rua tiah kan ruah. Parking kan sersiammi disable parking, visitor parking hi ti bantuk tuchun hna khual kan nei, mileng kan nei, kan pastor le chungkhar nu an rak kan pumhpi i kha bantuk kha visitor parking kha anmah caah kan sermi si. Kha bantuk hna kha member nih kan phak kan sual hna si ahkhan cun mah kha kha kan tuah hnawhchan phaisa kan dih kan dih hnawhchan kha santlai lo si hnga. Cucaah upa, EC pastor, deacon, nu upa, mino upa, member vialte kan dihlak zulh ding in khate kha zaangfah kan i nawl hna. Kan ṭial ning tein kan khenh ning te khan zulh zulhpiak rak kan zuam hram u timi te kha zaangfah kan i nawl hna. Cun pakhat te khika zarhfatin kan i pum ah hin a donghnak tlar pahnih pathum khi a lawng peng. A naihnak phak hi aho paoh nih kan duh. Kedil sang aa hrukmi dah ti lo cu hlat deuh han rak kan phak piak u. Lalam hlat deuh kal hna khi line show pa si tikah khan ti ngandamnak ca ṭha mah exercise ṭha ngai si le zulh khawh rak kan zuam piak u ti te kha zaangfah nawl kan in duh hna. Cun nai hrawng kan ton lengmangmi Laitlang kan miphun hna caah thlacam kan in sawm hna. Kan in sawm ṭhan hna. Thazaang chuah dih rih ding in kan in sawm hna. A phunphun in kan cawlcang. A ṭha ngaingai. Zarhfatin te kan hnu thla hnih chung zong COVID harsa timi committee kan ser i EC nih cu biakhiahnak in voihnih lengmang kha kholh a rak si. Le voihnihnak kan kholhmi te kha a ṭhahnem ngaingai. Pechantu nan dihlak siannak te nan rak peknak thawngin tuhi tam ngai te a chuak i pechantu nan dihlak cung kan lawm tuk timi zong kha van chim ṭhan kan duh. Kha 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 thil sining a van thlen ngai tikah COVID kan ti, oxygen dur cawknak kan ti, phunphun kan aupi sihmanhsehlaw thil sining tampi a van a thleng i kha kha zanzan EC meeting ah COVID harsa bawmhnak timi kha ramleng hartong bawmhnak tiah kan thlen. Le khate kha a voi hnihnak kan kholhmi zong kha kan pehzulh rih ko lai timi zong kha biapi tein van thanh kan duh i kha nan kholhmi chung te khan atu lio emergency sithlopnak hmanh nei lomi, eidin zong nei lomi khua kip ah a tlizammi hna caah khan phaisa zeimawzat zong EC nih biakhiahnak kan tuah i tu zarh hnih chungah kuat khawh kan i zuam hna lai timi zong kha ka zapi sinah thanh chih le theihter kan in duh hna. Le a pikpak in kan ṭuan, a sang le zawl tiangin a khua khua manh si loin kan ṭuan cio i a ṭha ngaingai sihmanhsehlaw Khrihfabu nih a bu rian kan ṭuannak hin kan thazaang kan i fonh i hmunkhat kan ṭuanṭi si ahcun hmual a ngei deuh i ṭhawng chin kan ṭuan khawh timi zong kha hika hmun ah nan theih ciami van nolh ṭhan le van chim ka duh fawn. Cucaah Khrihfabu nih khuan khami tete ah hin cun thazaang chuah rih ko hna usih timi te kha biapi tein sawm kan duh hna. Hmaizarh hi kan fale CE camp ṭhanghphawhnak thawk ding sang thla na hlei thum in na hlei ruk karlak si lai. Hi kan fale tu tiang ah min pemi zakhat fai te lawng nan si. Kan fale an cazin rup ahcun kan tlawm ngai min pemi. Kan hnulei zarh ah khan min cazin kha kan phih cang i sihmanhsehlaw atu zakhat hrawng min pemi tlamtling tein kan kai khawh a si ahcun tampi kan ṭhat tem ngai ko la timi zong kha van chim ka duh i a kan cawnpiaktu hika kan tar bantukin sorry Pastor Van Neih Bik le Siamah Gloria Mang Ṭha ti si. Hika nu le pa zong Khrihfa pa an si nu pa kan si ah mino kan si ah kan in sawm hna. Kan fale camp chungah hin rak kan zoh rak kan ve u law herhmi herhnak tete zongah bawmhchanh khawh le phunphun in volunteer minung kan herh ko timi zong kha hika hmun ah sawm kan i duh hna. High school ministry zong tu hi camp khi October ni riat 18 in thok ning si 18 19 20 i hihi kan sia sia Zehelian sinah director sinah min pek si lai. A pek ni a donghnak kha October ni 16 si lai. Cun a thai khi sport khi ni a dongh ni 21 ah khin high school ministry support te zong kan tuah lai timi te kha hika hmun ah van thanh ṭhan kan duh. Nan fale high school ministry kaimi vialte nu le pa nih hika hmun ah forhfial rak zuam law tlamtling tein an dihlak tein an kai khawhnak dingah kan in sawm hna. Scholarship sok ding kha kan hnulei ah kan rak thanh cang i nihin a donghnak si. Nihin pi tuzan 12 tiang a sok lomi kha cu a caan te nan luan zong ah khan a form ah application kan ṭial bantuk tein cohlan nan si lai lo. Cu lawng si loin tlamtling tein catlap te pawl, document pawl, cun nan transcript pawl a kua lomi kha cu ruahpiak si lai lo timi te zong kha van nolh ṭhan kan duh. Nihin a donghnak si lai. Hika donghnak lei ah kan Khrihfabu tuanbia ah kan tuah bal lomi Outreach Family Care Ministry timi kan neihmi kan ministry nih sangpumh le small group te pawl an kan hruai tawn i tutan zong zeidah tuahpi an kan tim ti si ahcun worship family dinner night timi tuahpi an kan tim i October ni 23 khi si lai. Covid ruangah sangpumh vialte kan rak cancel dih i hawikomhnak a tlawm ngaingai. Pakhat le pakhat Khrihfabu lianpi kan si tikah i theih pakhat le pakhat sangkhat le sangkhat man kan i thei thlu lo. Cucaah hi an kan tuahpiakmi si biapi tein Khrihfabu chungtel vialte pel lo tein nan tel khawhnak ding kan in sawm hna hmasa bik in. Khi ni ah khin rawl kan i hrawm hna lai. Mah le thiam ning cio in inn ah rawl chuan si lai i tihang ti bantuk, chitini ti bantuk hika committee nih ṭuanvo neitu nan tuah lai. Inn ah kan i chuanmi vialte kha hika hmun ah kan rak put cio lai. Hmun khat te ah kan ei ti hna lai timi kha than kan i duh hna i ni 23 ni khi nazi 4 in 6 karlak hi rawl put caan si lai. Biakinn ah nan rak put lai. Kan i hawikom hna lai. Bia kan i ruah hna lai. Nazi 6 khin rawl einak si lai. Cu khawh cun nazi 8 ah khin pumhkhawmhnak, hlasaknak, thawngṭha chimnak, thawngṭha ngaihnak kan vei lai. Khi ni khi hawikomhnak biapi tein kan i timhmi a si caah thawngṭha chim zong kha minute 10 15 te lawng si lai timi zong kha theihter kan i duh hna. Thawngṭha chim sau deuh a si sual lai ti a phangmi nan um sual ah mu. Le khi ni khi cu hawikomhnak bak si lai timi te kha thanh chih kan duh hna. Nan dihlak pel lo tein kai khawh zuam hna usih. A donghnak te ah inn neimi Khrihfabu chung tampi kan um. Sermi te pakhat te thanh kan duhmi hna. Inn neimi inn neimi paoh cu nan theih dih i herhhai tam ngaingai. Kan inn cung cih a rawh caan ah contractor au hau, kan tipi caan ah plumber au hau. Inn neitu vialte nih kan neih a herh ngaingaimi cu nan herh hlan te khan electrician min cazin nan neih cia hau, plumber contractor ti bantuk khan nan neih cia dih hau. Emergency ah khan ahohmanh an ra lai lo. Nan insurance nan chawnh zong ah khan emergency taktak an ra lo. Cucaah contractor nan hire mi kha a biapi tuk timi kha theihter kan duh hna. Cu lawng si loin kanmah khua zong ah hin contractor Laimi tuahmi an tampi. Business tuahmi kan tampi. Le Laimi hi kan i ngamh kan i ngamh tlak caah ti khin tlawmpal te khi advantage lak hmangmi zong kan tampi. Cun biapi tein thanh ka duhmi cu pumpak in zeitik hmanh ah nan ra te lai lo timi te kha si. A ruang cu cozah lei ah hin report khawhnak tampi nan contractor nan lungtlin lo i nan contractor nan auh lengmang i tlamtling lo in in tuahpiak hna si ahcun Attorney General zung ah cozah sinah report khawh si ti te kha theihter kan duh hna. Tahchunhnak ah kan hnulei kum hra hlei nga lio ah khan kan biakinn ven nih midang motor tlawmpal te rak hnursual i kanmah le kanmah tlamtlingnak kan i tuah la tiah khan kan rak chim sual lai. Le kha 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 kanmah bu cun si lo Khrihfabu dang a si. Insurance pe kan neih ko cu insurance kha rak chawn u kan in chawnhpiak hna la kan ti tikah khan kan Khrihfabu member vialte kan Khrihfabu pastor vialte kha ṭhalo lakin telephone an kan tongh le nan Khrihfabu mi hrokhrol nan si ti tiang kha si. Le kei chim duhmi cu kha bantuk ah khan amah le a sining te le amah le rule te le regulation le cozah sining te kha zulh khawh zuam hna usih. Pumpak hrimhrim in i ta hlah u. Motor nan i khon zong ah hin cash in kan in pe la timi hi zakhat ah 90 cu a tlamtling bal lo timi te kha donghnak te ah sernak he hrawp ka van duhmi hna si. Tampi ka lawm. Kan zapi te dir hna usih. Zeithil paoh hmanhseh Bawipa kha zum ko. Lam kha vui hmanhsehlaw hruaitu kha zul ko. Tuzing Cathiang kan rel dingmi Luka dal 24 caang 30 le caang 6 in caang 50 le caang 3 tiang si lai. Kan rel dih tikah ahohmanh ṭhu loin Bawipa hlasomnak in kan pehzulh te hna lai. Kan hmuh ahcun rel ṭi hna usih. Cucu an chimh lengmang hna lio ah khan Bawipa hrimhrim cu an lakah a hung dir i, Nan cungah daihnak um ko seh, tiah a ti hna. An thin a phang, an ning a ṭi i mi thla kan hmu rua tiah an ruah. Sihmanhsehlaw a thawh hna i, Zeicahdah nan khuaruah a har? Zeicahdah nan lung awṭawm in nan um? Ka kut le ka ke hi zoh hna ngat u. Keimah kha pei ka si ko hi. Ka tawng u law nan hngalh ko lai. Mithla nih cun ruh le sa a ngeih ṭung lo. Kei cu ka ngeih pei nan ka hmuh ko hi, tiah a ti hna. Cu bia a chim dih in a kut le a ke kha a hmuhsak hna. An zum kho ngaingai rih lo, zeicahtiah cu thil cu si taktak awkah a ṭha tuk a lo i lungawṭawm in an um ko rih. Cucaah hika ah hin zeital ei awk nan ngei maw tiah a hal hna. Annih nih ngasa emcia pakhat kha an pek i aa lak i an hmaiah cun a ei. Cun annih cu a thawh hna i, Nan sin i ka rak um lio i kaan chimhmi hna kha mah hi hrimhrim hi pei an si cu. Moses phungbia chung le profet hna nih an ṭialmi chung le Salm chungah keimah kong an rak ṭialmi vialte cu a tlin dih awk a si, tiah a ti. Cun an lungthin kha a hung pemh hna i Cathiang sullam kha an hun hngalh. Annih cu a thawh hna i, Messiah nih cun sifahnak kha a in lai i nithumnak ni ah thihnak in a tho ṭhan lai. Cun amah min in sual ngaihchihnak le sual ngaihthiamnak kong kha Jerusalem khua in i thawk in miphun vialte hna sinah chim a si lai tiah aa ṭial. Cun nannih cu hi thil vialte a hngaltu tehte nan si. Cun keimah hrimhrim nih ka Pa nih bia aa kammi kha nan cungah ka run thlah lai. Sihmanhsehlaw cunglei in ṭhawnnak kha nan cung i a tlun hlantiang khuapi chung hin hngak ko u, tiah a ti hna. Cun khuapi chung khan a chuahpi hna i Bethany khua tiang a kalpi hna. Khika ah a kut a hler i thluachuahnak a pek hna. Thluachuah a pek lio hna ah cun an sinin aa ṭhen i vancung ah a kai. Amah cu an biak i lunglawm ngaiin Jerusalem ah an kir i an caan vialte cu biakinn chungah khan Pathian thangṭhatnak caah an hman. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Sile hmasa bik ah caan ṭha kan petu Bawipa mi thangṭhat um ko seh. Tuni zong kan cawnnak kan rak peh ṭhan hna lai i tuni ah cawn dingin tlang kan van tarmi cu zumtu innchungkhar cu kan dihlak in Khrih ah i khah dih ding timi kha tuni ah hin van chim ka duhmi si. Zumtu innchungkhar zumtu innchungkhar ah nu le pa nih kan innchungkhar dihlak in Khrih ah kan i khah dih khawh nakhnga a dih umek in kan i zuam a herh ti khan van chim ka duh. I atu kan chan hi theologian an si ah ho nih an chim ho zalo zong nih an chim tawnmi cu tulio kan chan cu chan he ai kalh ai tlak ti lomi postmodern or post Christian a si ti caah hin cu bantuk chan ah kan um caah zumtu innchungkhar ahcun nu le pa nih kan chungkhar dihlak tein kanmah innchungkhar ah member panga kan si ah paruk kan si ah kanmah kan innchungkhar kan member sining tein kan za tein Khrih cungah kan im khawh dingmi kha kan rian a ngan bik mi si timi kha hika hmun ah tlawmpal van chim ka duh i cucu pahnih cu cucu kan i fian khawhnak ca dingah Kawlram le USA kha tlawmpal te tahchunh ta ka van duh. Le Kawlram khi kum thong hnih le kum riat December thla ah ka chuah tak caah khin kum thong hnih le kum riat tiang hong khi van chim ning law cucun khi thongkhat le zakua sawmriat ka van laknak khi cu kan nih khi zeilo ah kan advance tuk rih lo caah khin thongkhat le zarit tiang khi kan van lak i cu lio ah thongkhat le zaruk USA ah thongkhat le zakua le sawmruk cucun thongkhat le zakua le sawmriat 2004 2021 tiang khi tahchunhnak ka van lak lai. Kawlram kan dirhmun van zoh hna usih law Kawlram ahcun khoika pi ne ṭain poah ah tang tang chio in tang ri tiang kan cawnmi khi a cung i ka van tarmi si Kawl ca Mirang ca Tinchia cucun tamai ah khin kabah tamai le nimah tamai cucun pathuin taihpan tiin tang ri tiang khi zapi nih kan cawn dihmi si ai khat dih Tangkua kan van tangkua tanghra kan van kai khin tikhin ai ṭhen i Wiza Wipan Boka tin ai ṭhen. Le Wipan nih Wipan ah khan cun Kawl ca, Mirang ca, Tinchia, Chemistry, Physics, Bio tin kan cawng. Wiza ah khan cun Tamai le Pathuin le Iku tin an cawng. Wipan ah khan cun Chemistry, Physics, Iku tin an cawng. Khakha Kawlram kan dirhmun ah thiang kan kainak ah cuti kha kan cawnmi si. E kan cawnmi a zalo a thu tho textbook khi cu ai khat dih natin sayama te nih a kan chimh ning vialte kha cu ai dang kho men natein a content mi cu ai khat dih. Le kan theih bantukin khawle kan kai hnu ahcun kan cawnmi cu a vai dang ko natein Kawlram ahcun zeitluk in a tanghra awn har. Minung zakhat an phit ah minung phu hrawng an uan tikah khawle a kai khomi zong an tlawm te. Mi tam u cu tanghra awng loin zeilo ah a awng lomi kan tam tuk tikah khawh kan kai kho lo. Le Kawlram ah keimah ka um tiang ah hihi TV kan TV kan zoh khawhmi channel pahnih kan neihmi si i Nimah Tan le Miauri ti si. Hiti hi pahnih tlawng hi kan neih. Cucun mah khi TV process a kal ning si lo mu cu hlan ah cun tape in kan zoh cucun VCD kan van hman cucun DVD kan van hman cucun a tang te khi ship pe salong kan ti le phaisa nei dawhmi nih an i cawk khawhmi si le khi lio ah khin 2008 hrawng ah tingkhat le Kawlram tangka in tingkhat le thong sawm nga hrawng rak si. Khite khi Kawlram ahcun kan rak neih khawh bikmi khi si. Le hei zoh ko ulaw mah khi Kawlram dirhmun i TV kan rak zoh ning si lo mu. Kawlram ahcun Rengkun hmanh Rengkun ah khin 2008 hrawng ah khin inn pakul ah inn khat hrawng lawng TV kan rak neih. Le Hakha Thantlang hrawng ah khin inn zakhat hrawng ah inn khat ma inn sawm nga inn khat ma TV khi TV kan rak nei lai i TV zong kha kan rak nei lo caah te khin khi TV neimi inn ah khan va kal i TV kha va zoh lengmang si. Takhan ngakchia khan kan i pong. Cun innchungkhar hna caan ah cun tuzan cu anmah inn ah TV va zoh si, video va zoh si tiah chungkhar chungkhar khan takhan kan pok i mi inn ah khan TV zoh ah khan kan kal tawn. Le mah kha zeidah ka van ka van chim duh ti si si ahcun Kawlram kan um lio ah nu le pa le fale hi kum 20 kum 30 kan kum khi a hlat hmanh sih law kan zohmi ai khat, kan theihmi ai khat, kan hngalhmi ai khat, kan eimi ai khat. A bikin pa hna cu bawlung chih ka ho kan fuam caah pa le fa zong kha bawlung kong kha i ruah a si. 2003-4 hrawng hin Korea zatlan pawl khi patak tein a van chuak i khi hnu lamang khin cun nu le fanu le cucu nu le hna cu Korea minta pawl kong kha ceih si ko cu ruah si ko cu innchungkhar ah khan ruah cio si. Innchungkhar ah kan ruah khawhmi kan i ceih khawhmi kha ai khat pah dih ngawt. Khi a zalo ah lamhlat tuk hin kan pur kho lo. Cucun Kawlram cu a chia kan ti nain a ṭhatnak pakhat cu a ṭhatnak ve pakhat cu mei kha Rengkun hmanh ah khin nihnih ah voikhat a ra i voikhat a rat ah suimilam 12 12 chung lawng ra. Cu tikah mei rat caan ka ho poah a si tikah kha mei rat caan ti ah khan video kan duhmi cio te kha zoh si. Kha si tikah innchungkhar ah khan keimah nih ka zohmi kha ka nu le ka pa le ka nau zong nih an zoh dih. Keimah ka um lo ka re ka nu le ka pa nih an zohmi kha ka len lio ka ka len lio inn i ka um lo ka re an rak zoh si si ah khan cun kha zong kha ka zoh ve ṭhiamṭhiam. Kan zohmi movie, kan zohmi TV, kan theihmi thil vialte kha ai khah dih tikah innchungkhar ah nu le pa kha kan kum kum 30 maw kum 50 maw kum 40 maw a vai hlat zongah kan nunning kha ai khat dih. Nu le pa nunning kha fale nih i hrawm khawh si. Fale nunning zong kha nu le pa nih a tam u cu i hrawm khawh si. Le kan karlak ah khan hlatnak timi generation gap kha cu tluk pin a ngan lo. Le Kawlram zong ah cun kan ngakchia lo tein kan ṭhang le zeilo ah Laiholh zong kha kan philh lo cu Laiholh te kha kan holh peng ko. Cucun Kawl holh zong kha kan thiam ṭhiamṭhiam, Laiholh zong kha kan Laiholh zong khan kan duh ning in kan holh khawh ṭhiamṭhiam. Buaibainak cu khan a rak chuak lo. Cu bantukin Laitlang ah cun innchungkhar kha nuam tein khua kan saṭi hna. Le cutluk in i hlatnak kha um lem lo. Culuk ah US dirhmun van zoh sih law thongkhat zakua 60 ah khin US ram ah cun 65% nih hin TV an i neih dih cang an inn ah. Thongkhat zakua kum hra van rauh hnu ah thongkhat zakua 70 ah khin 95% nih TV inn ah an i hun. In thongkhat zakua 80 ah khin cun 98% mu min nih khin an inn cio ah TV an hun dih cang. Hei tuak ulaw thongkhat le zakua 80 ah cun a chuak lomi kan tampi lai cu. Thongkhat zakua 70 60 hrawng ah a chuak lomi kan kan tampi lai i thongkhat zakua 60 70 80 lio hrawng ah Laitlang lei kan um lio kha van tuak cio si phanat lon kan vah cio hna kha phanah man tan awk nei lomi kan pale chim ahcun telephone kan hmanmi hmanh khi cell phone man khi a hmu lomi kan tampi rih lai cu. Cu lio ah US cu TV hi zeilo ah 95% an neih cang. Thongkhat zakua 90 khin zeidah a cang ti si si ahcun nu le pa le fale karlak ah i hmuh thiam lonak chuak cang. Zeidah a chuah ti si ahcun nu le pa nih an zoh fuammi kha fale nih an zoh fuam ti lo. Fale nih an zoh fuammi kha nu le pa nih an zoh fuam ve ti lo i nu le pa nih an ngaih fuammi hla fale nih an ngaih fuammi hla kha ai dang cang. TV ruang ah si ma kha. Kha tikah thongkhat zakua 90 ruang ah hin cun zeidah a cang ti si si ahcun nu le pa nih le fale an zoh fuami movie pawl kha an thil an theih fuami pawl kha ai dang cang ca khan phaisa nih dohmi a tam u nih fale kha TV an cawk piak hna an khaan an chiah piak hna. Nu le pa nih cun inn ah khan anmah zalo ah living room ah TV kha an i chiah i fale nih an duhmi an zoh, nu le pa nih an duhmi an zoh ve. Phaisa nih dohmi nih cun cable kha an cawk piak hna i cucun channel kha tam deuh in an lak piak hna. Cu tikah fale zong anmah zohmi, anmah theihmi hawih in an ṭhang i nu le pa zong anmah hawih in ai ṭhang i innchung kha pakhat ah an um ko natein an nunning, an nunphung kha huansam tein ai ṭhen thluahmah. Annih cu ai ninnak cu an holh ai khat dih cu. Sihmanhsehlaw an hmuhmi an theihmi pawl kha ai dan tuk tikah huansam tete in an zero ah nu le pa le fale kha tikhin an i ṭhen thluahmah. Le cu bantuk dirhmun ahcun hika a rami vialte hi a pha vemi kan si. Khikhi thongkhat zakua 80 lio hrawng i US an boruak si i fale nih anmah tein TV an zoh inn ah khan ah nu le pa nih anmah duh ning te khin an zoh ve. Thongkhat zakua 40 lio hrawng ah hin innchungkhar ah innchungkhar dihlak nu le pa le fale bia an i ruah caan hi suimilam 24 chungah khin suimilam 8 cu biaruah caan si. Bia an i ruah. Le atu ahcun innchungkhar ah ti bia i ruah caan hi minute 14 si i cu minute 14 chungah minute 12 le second 50 cu negative a si ti si. Innchungkhar bia kan ruahmi khin hopoh nih fa neimi cu nan theih lai i zeitluk in dah nan fale bia nan i ruah khawh, bia nan i ruah khin ṭhatnak nan i ruah doh, negative nan i ruah doh kha cu nu le pa nih nan theihmi si lai. Khikhi survey an tuah i an hmuhmi si. Le Kawlram le US khi cu ka van thla i Kawlram ah cun nu le pa le fale hi zakhat ah 80 cu kan i khat dih, 20 hrawng lawng khi kan i dang. Cucun kan fale lila zongah khan nu an si ah pa an si ah kan hmuhmi kan theihmi pawl hna kha a rak bit tuk tikah zakhat ah 90 cu kan i khat dih. Sihmanhsehlaw US ah cun nu le pa le fale kha zakhat ah 30 hrawng lawng an i khat i 70 cu an i hlat. Fale lila zongah khan zakhat ah 50 hrawng lawng an i khat cang. A bik in atu USA ah hin fa pathum nan neih ah pahnih nan neih ah pali panga nan neih ah kum hra pa le kum 15 pa cu an nunning cu an nunning an nunphung cu ai khat lo hrimhrim. Kum 15 pa nih a duhmi kha kum hra pa nih cun a duh kho lai lo. Kum hra cu ve bantukin kum hra pa nih a duhmi kha kum 15 pa zong nih a duh kho ve lai lo. An nunning kha kuansam ai hlat chin thluahmah. Cu tikah atu ah kan nih mipem kan si tikah kan nih ahcun zeitindah a kan den chinchin ti si si ahcun hi technology lei in expert pa pakhat nih a chimmi cu technology hi a ṭhan ning hi a ran tuk tikah hin tuhnu kum zakhat i kan va nun te dingmi life khi atu hin atu hin kan hman ti cu le technology a ṭhan ning hi hei nuar sehlaw atu i thil kan ton kan tonghmi kan hmanmi thil vialte hi kan hmang kho rih hna lo. A ṭhan ning hi a ran tuk tikah atu kan tonghmi thil vialte hi tunu kum zakhat ah kan va ton te, te dingmi khi si a ti. Le cu nih cun ṭhatnak tampi a chuahpi a chuahpi ve bantukin innchungkhar ah buaibanak tampi a chuahpi ve. Kha tuan ah khan ka chim cang kha US cu zalo an ṭhancho ning kha a rak ran tuk tikah innchungkhar ah nu le pa le karlak zongah ṭhennak kha khan a rak chuak thluahmah. Ani ani an van ṭhatnak pakhat cu an holh an i hrawm kho rih. Atu kan nih kan van pha ve le zeidah a cang? Nu le pa zong an theih ko cu fale he van sam kan i hlat thluahmah cu thinlung in kan i hlat, ruahnak in kan i hlat. Kawlram ah cun atu ka chim ca kan cawn ah tangriat in tangriat in tangkhat tangcheu tiang kan cawnmi ai khat dih tangkua tlawmpal ti ai dang. US ah cun Perry le Sawphot hmanh nih an cawnmi textbook ai dang cu. I zalo ah Perry Township ko na ti mu textbook te khan ai dang. Cu tikah a cheu cu hika hin a cheu nu le pa tam u cu kan fale sianginn ah zeidah a cawn timi hmanh kha a thelomi tampi an um lai. Physical education an ti, health education an ti, psychology an ti. An cawnmi kha a tam tuk tikah nu le pa hmanh nih kan theihpiak kho hna lo. Cawnnak lei zongah zeilo ah fale he nu le pa he huansam tein kan i hlat chin thluahmah. Nunning zongah kan i hlat chin thluahmah, ruahning zong kan i hlat, theihnak zongah huansam tein kan i hlat thluahmah. Cu lo kan hlat rih, a poinak cu holh in kan hlat rih cu. Nu le pa le Mirang holh kan chei ti lo. Fa nih le kanmah Lai holh an philh ve cang. Fale nih Mirang holh lawng holh, nu le pa nih Lai holh lawng kan holh tikah thil dang zazawn hmanh i kan i hlat chin thluahmah lio ah kan holh zong khan kan i hlat cu. Cu lio i nu le pa le fale Khrih ah kan i hlat si ahcun kan nunchan cu dih bak ko. Le cucaah cun hmailei zongah kan duh zong duh zongah kan i hlat chin thluahmah lai. US ram ah kan um chung paoh cu kan i hlat chin thluahmah ko lai. Holh zong kan van sam kan i hlat lai. Cucun atu tu kum i tangrat kaimi hmai kum ah tangkua kum no la tang hra an kai lai i an catang sang deuh ve lai. Nu le pa he kan ruah ning kan bia kan ruah khawh ning ai dang chin thluahmah lai, ai hlat chin thluahmah lai. Khakha cu hrial awk a ṭha lomi si. Hloh awk a ṭha lo. A tlawmter tu khi kan tlawmter khawh, a bit tu tu kan bitter khawh, hloh awk a ṭha lo. Hman sam kan ton thluahmah lai. Khakha zeilo ah US ram kan um ve caah khan si. Sihmanhsehlaw khakha cu kan i hlat zongah kan i hlat ding si ko. Sining nih a pek ve caah a si. Sihmanhsehlaw thil dang zawn tete i kan i hlat cuahmah lio ah innchungkhar pakhat simi kha Khrih ah kan i hlat si khan cun khakha zumtu innchungkhar ta cun a poi bikmi si ko. Nu le pa hna biakinn kan rat i fale biakinn an rat fuam ti lo. Innchungkhar pumhnak hna kan tuah kan ti fale nih an fuam ti lo si si ahcun innchungkhar ah ngaihchia bik innchungkhar kan si hna. Le cucaah zumtu nu le pa nih cun zumtu innchungkhar ah cu zumtu nu le pa nih cun hmun dang ka dang i thil dang ruangah huansam tein kan i hlat cuahmah lio ah Khrih ah zeitindah kan i khah lai timi kha fakpi in tuni ah hin ṭuanvo la dingin rianṭuan dingin hika hmun ah van chim ka duhmi si. Le zumtu innchungkhar cu tite khin hmunkhat te ah kar a hlang ṭi ding, Khrih kong kha a ruat ṭi ding, a ceih ṭi ding kha kan si. Kha bantuk i kan fale he huansam tete in thinlung lei ah, ruahnak lei ah, cawnnak lei ah, holh lei ah kan i hlat chin thluahmah lio ah nu le pa lila hmanh kha kan zumh ning ai dang, kan biaknak ai dang sual si si ahcun kan fale ca cun ngaihchia bak si. Pa le hna nih biakinn kal ka fuam lo ti bantuk, pa le hna biakinn kal fuam nge nu le pa kha kal fuam lo ti bantuk, pahnih ning tein tuah dingmi kha pakhat lawng nih a tuah tikah kha kha fale caah khan khi zohchunh awk a tlak lomi bad example a si. Le cucaah nu le pa kha hmunkhat te ah hmunkhat te ah Khrihfabu he rian kan ṭuanṭi i kan fale kha zeitindah Khrih chungah kan luhpi hna lai i Khrih muisam kan cuanter hna lai i Khrihfabu le zeitindah kar kan hlanpi hna lai timi kha nu le pa le Khrihfabu kha fakpi in rian a ṭuanṭi ding kan si i khi hmanthlak te khi kan kan hmuh tikah hopaoh nih kan innchungkhar cio caah kan mitthlam si lai. Cucun kan kan innchungkhar cio caah khi khi kan i timh bikmi si lai tiah zumhnak ka nei. Le cucaah zelo ah huansam tete in ai hlat chin thluahmah ding kan si tikah hin i hlat ko hmanh usih law Khrih ah khan kan khah si sia khan cun khakha Pathian nih innchungkhar pakhat cio caah a kan duhpiakmi si timi kha hika mun chim ka duh i hmaizarh hi zumtu innchungkhar ah pa le rian timi kha hmaizarh ah kan chim dingmi si lai. A ṭhami ma cung Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hmaisa bik ah caanṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Tuchun ni cu kan chairman zong nih a vun chim cang bangin hika hin Pathian nih a kawi a ummi hna kan pastor te hna, chi a thumi hna lunglawmhpinak caan a si. Committee te ser a si a ti bantuk te khan committee te ser a si. Cu committee te cu zaangfahnak tein cungah a rak kai ding in kan in sawm hna. Le kha an rak kai lio khan zaangfahnak tein cungin video clip te kha van kan piah piak ti kha zaangfah zong kan in nawl chih hna. Kan i lawm. Atu cu ministry in laksawng pek ding a rak ngeimi paoh kha cungah zaangfah tein rak kai ding kan in sawm hna. Cun laksawng peknak kongah tlawmpal te vun chim kan duhmi cu tukum hi bawm kan dawn lo. Bawm kan donh lo caah kan pastor te sinah lunglawmhnak chim a duhmi nan um si si ahcun amah pumpak ah biakinn ah rak rat i rak pek khawh zong a si. Nanmah le thiam ning cio in khan lunglawmhnak rak langhter khawh a si ti kha vun chim kan duh. Cu khawh cun kan pastor te kha zaangfahnak tein hika te hin tlangtlak te man kan dir piak law cu khawh in kan senior kha um lo caah khan kan u biakku nu kha zaangfahnak tein cung rak kai ve ti zong kan in sawm. Committee laksawng a pe dingmi pawl kha ministry vialte zong kha cung rak kai colh in kan in sawm hna. An rak kai lio ah Bible ca ka rel lai. Ka rel duhmi cu Hebrew a ngan 13 a hme 17. Nan hruaitu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u. An rianṭuan ningcang kha Pathian hmaiah chim an duh te lai caah i din loin nannih kha an in zohkhenh hna. An nawl nan ngaih hna ahcun an rian kha lunglawm tein an ṭuan lai. Nan ngaih hna lo ahcun ngaihchia in an um lai i cucu nan caah ṭhahnem lai lo. Cathiang kan relmi Pathian nih a thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Atu cu ministry aa changchang te khan laksawng an vun pek hna lai. Cun human pawl kha a lehnu bik ah an vun piak lai ti kha vun chim ka duh. Nan vun theih hna lo sual ah ka vun chim pah hna lai mu vun pe mi kha. Ti kha ministry pawl kha changchang te vun pe hna ko lo tikah khin NZB kha neih cem rua. NZB nangmah nih vun thok ko ti vun pek ko seh. Mah a pe ding he NZB si. Kut kha an tam pah caah nan beng cawk la lo kan hngah hna la le oi khat ah zapin kan beng ko hna la mu nan ba sual la. Minawan se ka minawan se NCM CMC School hika hin OFCM si. Zafate mi son kha hmai van ra law nubu khan hung deuh um hna sehlaw ni khale hnu ah. Okay, ka khan mi son se lai, mi son kha van ra ta law. Cun a hnu cem ah khan nubu an si lai, women ministry an si lai. Hi bantukin kan pastor te sinah lawmhnak chimnak caan ṭha kan petu kan Pathian hmasa bik a min thiang thangṭhat si ko seh. Zaangfahnak tein kan pastor te mah bantukin Bawipa rian an ṭuan khawhnak hi an chungkhar thawng zong in a si caah an nupi le zong kha upat pek kan in duh hna i zaangfahnak tein kan pastor te nupi kha cunglei ah rak kan kai piak ve dingin zaangfah ka van in nawl hna. An von kai chungah kaa khat hnih te von chim ka duhmi cu 2016 lio ah hin Sia Ṭhanei Fai nih a rak chimmi ka theihmi te cu Pathian rian hi rian vialte lakah rian har bikmi a si a ti. Mah cun Pathian rian hi a nuam bikmi zong a si a ti. Mah cun Pathian rian ṭuan hi a thianghlim bikmi rian zong a si tiah a ti. I ka ruah lengmang ah hin a hmaan tuk ka ti. Pathian rian tluk i a thianghlimmi rian hi a um hrimhrim lo. Rian har bik si ko hmanh sehlaw lunglawm tein a kan ṭuanpiaktu kan pastor te an chungkhar dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa tu nih thluachuahnak pe chin hna sehlaw hmailei zongah Khrihfabu kan Khrihfabu ca lawngah si loin kan miphun ca tiang zongin Bawipa nih hmang chin hna seh. Thlarau tlau tampi tlaitu ah hmang chin ko hna seh timi te kha tawi tein van chim ta ka duh. Kan i lawm tuk. Si, khavial kha si, nan ṭhutnak cio ah van ṭhut khawh a si cang ko. Hika hin committee zong siseh, laksawng pe ding te ministry hna nan kan teltum piak i tihin sunglawi tein laksawng nan kan pek piak hna ca zongah nan cung kan i lawm tuk. Kan pastor te Pathian rian nan ṭuannak ah Pathian nih hi hlan zongah a rian ṭuan khotu dingin chiti an thuh hna an thimmi hna nan si bantukin hmailei Khrihfabu pi nan kan ṭhit nan kan hruainak zongah Pathian nih ṭhawng chin lengmang zong in thlaw in chuah hna seh law thazaang thar an pe chin lengmang hna ko hna seh ti kha kan thlacamnak a si. Kan chim cia bang kan zapi laksawng pek vun ti ah khan cun a rauh deuh ding kha a si caah khan kan chim ciami kha si. Kan vun nolh ṭhan ahcun pumpak le mah le thiam ning cio in lawmhnak langhter le laksawng pek khawh an si ti kha a donghnak te chim kan duh i a donghnak te ah kan i lawm tuk ti langhternak ah kan zapi in thang taktak in kun biang rih si law. Kan i lawm cu vial si lai. Yes, I know And I know, yes I know, Jesus' blood can make the vilest sinner clean. In temptation, He is near, dear, holds the powers of hell at bay, guides you to the path of safety, gives you grace for every day. And I know, yes, I know, Jesus' blood can make the vilest sinner clean. And I know, yes, I know, Jesus' blood can make the vilest sinner clean. Jesus' blood can make the vilest sinner clean. Jesus' blood can make the vilest sinner clean. Bawipa nan sifahnak co ko seh. Solo satu ding Pi Ngun Hlei Ṭial zong kha zaangfah tein a cungah rak kai cia te ko law. Kan dihlak tein thla kan cam hna lai. Hallelujah, cungnung bik mi lianngannak le sunparnak he a khat i misual kan cungah dong loin vel a neitu kan Pathian atu le zungzal in na min thiang thangṭhat si ko seh. Sunpar lianngannak minthannak vialte hi ka Pa nangmah ta si zungzal ko seh. Ka Pa na dawtnak na vel thawng in nihin chun ah nangmah min thiang thangṭhatnak caan ṭha sunglawi na kan hrawmh i Bawipa kan hram thawk in tui caan tiang zong Thiang Thlarau in na kan telpi cah ka Pa kan i lawm na min kan thangṭhat. Bawipa na fanu hi na hmaika misual borhhlawh ka si. Ka sualnak rel cawk lo phun zakip Jesuh min in rak ka ngaithiam ko. Bawipa tui caan ah na min thiang thangṭhat dingin a rami na fale hna nih nitin nangmah nih damnak na kan pek ṭuan kawl khawhnak na kan pekmi chungin kan hmuhmi thluachuah chungin Bawipa cheuhra cheukhat in siseh thawhlawm in siseh Bawipa harsa bawmhnak in siseh Bawipa kanmah le ti khawh tawk cio in na sinah kan rak kenmi hi Bawipa nangmah nih thlaw kan chuahpiak law Bawipa ka Pathian hi chawva a um kalnak ah hin Bawipa khuakhang laireltu hna zong nih Bawipa nangmah duhning in an hman khawhnak hnga ding ah le ka Pa sullam nei le man nei ah Bawipa chan khawhnak hnga nang nih thlaw kan chuahpiak ko. Petu vialte zong Bawipa nangmah tu nih an ṭuan kawl hawlnak ah let sawm za an thluachuah pe hna law hi bantukin Bawipa kan nun chung na sinah pek ding a neitu zungzal kan si khawhnak hnga ka Pa nangmah nih lam kan hruai ko. Bawipa hi chawva kan tawlrel piaktu dikon kan pa le si hna seh a kan ken piaktu kan chawkeng ngun te siseh ka pa siama rut zong ka pa hawi hlei in an retheihnak sang hlei an cawinak vialte hi ka pa nangmah tu nih le sawm zan thluachuah pe ko hna tiin zaangfah kan nawl. Bawipa kan i lawm tuk. Tuicaan ah ka pa na sin i kan rak putmi chawva hi ka pa nangmah min sunparnak ah thlaw na kan chuahpiak lai ti zumhnak in thihnak tei in tho ṭhanmi Fapa Jesuh min in lunglawm tein na sinah thla kan cam Bawipa kan Pathian. Har, aw har, dutling lonak vawlei, midang hna tlukin ṭhahnemnak santlaihnak ngei lo. Kei nakin mifim an tam, miṭhawng milian ngan rel cawk. santlai lo ka si. Siseh Khrih thawngṭha biatak ka hngalh hnu in cun luatnak ka hmu. Awk sining ka hngalh. Satan nunnak cu ka zum ti lai lo. Dawt awk tlak lomi sual bikmi ka si ka hngalh ko. Siseh, Jesuh thawng lawngin ka sualnak ngaihthiam a si cang. Ka sining ka hngalh. Sertu dawtmi ka si. Jesuh thawng lawngin santlai lomi ka nunnak sullam a ngei. Ka hngal, aw ka hngal, lenglei dawhnak hawi tluk lo siseh, Bawipa nih a mui keng in sermi ka si. Kei nakin mifim an tam, miṭhawng lianngan rel cawk lo. Minung ta nakin kan nun ka zoh tikah santlai lo ka si. Siseh Khrih thawngṭha biatak ka hngalh hnu in cun luatnak ka hmu. Aw ka sining ka hngalh. Satan lennak cu ka zul ti lai lo. Dawt awk tlak lomi sual bikmi ka si ka hngal ko. Siseh, Jesuh thawng lawngin ka sualnak ngaihthiam a si cang. Ka sining ka hngalh. Sertu dawtmi ka si. Jesuh thawng lawngin santlai lomi ka nunnak sullam a ngei. Satan hlennak cu ka zum ti lai lo. Dawt awk tlak lomi sual bikmi ka si ka hngalh ko. Siseh, Jesuh thawng lawngin ka sualnak ngaihthiam a si cang. Ka sining ka hngalh. Sertu dawtmi ka si. Jesuh thawng lawngin santlai lomi ka nunnak sullam a ngei. Ka sining ka hngalh. Jesuh thawng lawngin santlai lomi ka nunnak sullam a ngei. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuni Bawipa thawhṭhan ni sunglawi le rianṭuantu pastor te upat pek ni ah paper rel dingin caan ṭha ka hmuh caah kai lawm i Pathian ka thangṭhat. Thangṭhat tlak a simi Pathian thangṭhat le amah nih chiti a thuhmi hna upat pek cu Cathiang cawnpiakmi a si caah a sunglawi i lawmh a um hringhranmi a si. Cathiang chungah pastor timi biafang hi Jeremiah a ngan 17 a hme 16, Efesa a ngan 4 a hme 11 hna ah fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Hmun zeimaw ahcun bishop ti zong in a leh. A min sullam hi Latin holh in a rami a si i tukhal ti he a kal ding ai khat. Pastor timi hi a biafang le a min hi biapi si loin a rian thiang caah Pathian nih chiti a thuhnak le A rian thiang a ṭuannak tu hi biapi a si. A min le a min le a biafang cu a umnak hmun le ram le Khrihfabu dirhmun he ai pehtlaimi in sak khawh a si. Cucaah Pathian nih a fial hna ningin a dum chungah a rianṭuantu an sinak tu hi biapi ah ruah deuhmi a si. A rianṭuan ning ahcun Moses cauk ahcun tlangbawi dirhmun nih langhter i Salm le profet hna cauk ahcun tuukhal dirhmun nih langhter ve. Thawngṭha cauk pali chungah cun tuukhal zultu dirhmun in a lang fawn. Mithiang Paul cakuat chungah cun lamkaltu, zultu ti le pastor tiin fiang tein langhter a si. A min hna hi sullam pakhat ah ai hrawmmi an si. An rianṭuannak zong ai khat dih. An rian cu a caan ah tuukhal rian a si. A caan ah cun thawngṭha chimtu, thlarau ti le rawl petu a si. A caan ah cun hnemtu, bawmchantu, counselor a si. A caan ah cun cawnpiaktu, fim chimtu a si. A caan ah cun remnak sertu, a caan ah cun lamhruaitu, a caan ah cun raithawipiaktu, bawmchantu tiin a rian a rianṭuannak kan hmuh khawh. Cucu nifatin tein pastor nih a ṭuanmi rian cu a si. Cu ve bantukin kan pastor te zong Bawipa rian ṭuan dingin Khrihfabu le a neitu Pathian kawhnak a cohlangtu nan si ve. A dum chungah a turun zohkhenhtu nan si. Cucaah minung menmen si ve ko hmanh law an fialtu hna cu sertu Pathian a si. Pathian nih an thlah hna tikah nan minung sinak lawng si ti loin amah Pathian thlarau he nan si. Cucu nan turun nih kan hmuh tikah kan hna a ngam, kan lung a hmui i lawmhnak in kan khat. Matthai ngan pahra a hme 41 ah kan hmuh bantukin Bawipa lamkaltu nan sinak Khrihfabu nih lunglawm tein kan cohlan i Pathian an thlahtu hna cu kan thangṭhat. Pathian nih an fial hna bantukin tuukhal dirhmun in a turun nan kan zohkhenhnak ah kan lung a hmui i kan hna a ngam. Thlarau mit van rih lomi le a no rihmi tluril sual lo dingin lungsau thinfual in nan kan zohkhenh. Pathian bia ningin an hmaanmi lam ah nan kan hruai. Vawlei rim a nammi kha vanrim namter dingin a bianung nan kan cawnpiak. Thlarau ti le rawl nan kan pek i kan caah a thlum i a thaw kan thlarau pawkhimtertu le nun ṭhantertu a si. Kan lung a hmui, kan di a riam i kan i lawm hringhran. Vawlei chaw le va nih a cawk khawh lo tiangin a sunglawimi a si. Kan thlarau hell chung khamh a si nakhnga le Khrih khamhnak kan tinco khawh nakhnga caah teima tein Khrih dawtnak thawngṭha nan kan chimh i nan kan cawnpiakmi hi a sunglawi i cham khawh lo dawtnak a si. Kan caah hnemtu ṭha, bawmchantu counselor dirhmun ah nan dir tawn. Kan ngaihchiat caan ah hnemtu ṭha nan si. Lurtheih caan ah thazaang petu le kilhkamhtu nan si. Cu nih kan hna a ngamter i kan thilrit a chawn, kan thinlung damter tawn. Cucaah kan caah a sunglawi i hmurka nih a chim khawh leng tiangin santlaihnak a ngei. Cawnpiaktu ṭha nan si fawn. Cawnpiaktu kan herh caan ah cawnpiaktu ṭha nan si. Nundan kan thiam nakhnga Pathian bia hmangin nan kan cawnpiak. Thinlung nan kan cheuhbauh. Chungkhar kong ah siseh, khuatlang kong ah siseh, sang le zawl kong ah siseh, nan kan cawnpiak. Ṭhutdir cawlcangh ning nan kan cawnpiak i nan kan chimhhrin. Mi sin i tlumtla le serem tein um kho dingin nan kan cawnpiak i thluak nan kan cheuh. Culawng hmanh si rih lo, amah Khrih zumhnak ah kan tlau sual nakhnga lo fek tein nan kan dirkamh i nan kan cawnpiak zungzal. Cucu nifatin kan nunnak ah a sunglawi bikmi le kan nun sersiamtu a si. Kan caah remnak sertu nan si fawn. Minung kan si bantukin a caan ah nu le va karah hmuhthiam lonak a um tawn. Hawi le hawi le kom karah sang le zawl karah buainak a um tawn. Cu caan ah cun kan caah remnak sertu kan aiawh lamkaltu nan si. Cu nih Khrih nun nan kennak kha fiang khun in a langhter rih. Chungkhar rawkral ding le vaivuanh ding sian lo ruangah ningzak le mi hmaikhap loin remnak nan kan tuahpiak. A sunglawi hringhran hmurka in a chim kho lo tiangin a sunglawi i philh awk a ṭha hrimhrim lo. Bawmtu ṭha nan si rih. Pathian he kan i pehtlaihnak karlak ah kanmah tein kan theihfian khawh lomi ah siseh, pumpak taksa nunnak caah siseh, kan tuah khawh lomi a um tawn. Cu vialte ca zongah a bia hmang in siseh, minung thazaang le fimthiamnak in siseh, nan kan bawmhchanh i nan kan dirkamh tawn. Cucu kan caah a sunglawi tukmi le a kan ṭhathnemtu a si. Nan kan dawtnak kan cham kho hna lai lo. Lamhruaitu ṭha zong nan si. Minung caah ṭhutdir le cawlcangh zathiam a herh tuk tawn. Sinain a caan ahcun kan thiam kho tawn lo. Cu caan zongah nanmah lila nih lam nan kan hruai, thluak nan kan cheuh i a dikmi lam zul kho ding le duhnung in ṭhutto zia thiam kho dingin a ṭha bikin nan kan hruai tawn. Mit in hmuh khawh lomi zumhnak lam ah a kan hruaitu zong nan si tikah lungsau tein ruahchannak a tlau nakhnga lo a kan hruaitu nan si. Cucu turun kan caah a sunglawi tuk i lawm loin kan um kho lo. Thlacampiaktu zong nan si, rai a kan thawipiaktu zong nan si. Vawlei cu harsatnak ram a si bantukin a caan ah zawtfahnak le harsatnak caan zong um tawn, lawrtheihnak caan zong um tawn. Cu tik zongah damnak kan hmuh i kan nun sia a remh ṭhan khawh nakhnga le kan nun ai sersiam khawh nakhnga thlaza nan kan campiak. A bikin kan thlarau a dam zungzal khawh nakhnga thlaza nan kan campiak. Kan caah a sunglawi tuk. Nannih cu mit in hmuh khawhmi le mit in hmuh khawh lomi karlak ah ral a kan dohpiaktu nan si. Nan tha a ba i nan khing a rit tawn. Khi lio caan zongah lungsau tein amah Pathian ah thazaang la zau in teinak kan hmuh tiang ralṭha le zumhtlak tein nan dir peng, bochan awk nan tlak i tha tampi nan kan pek. Teinak kan hmuh tiang nan kan dirkamh. Nan kan dawtnak hi hmurka in chim awk chim, chim cawk a si lo i ca zong in ṭial cawk a si lo. Zeitik hmanh ah kan in cham kho fawn hna lai lo. Khrih lamkaltu nan si bantukin a rian nan ṭuanpiakmi Bawipa tu nih lunun ngandamnak le thluachuah vanluhnak in pe ko hna seh. Cathiang nih thawng chimtu kene cu a vai dawh dah tiah a ti bantukin kan caah a bia nan chimnak nan hmurka cu duh a nung i nan keneh cu ai dawh. An thlahtu hna Pathian min thiang kan thangṭhat i nan cungah kan i lawm fawn. Bawipa nih a ram kauhnak ca in hmang chin hna seh. Khrihfabu nih a rian thiang nan ṭuan nan ṭuanmi cungah salam kan pek hna i upat hmaizahnak kan pek hna. Bawipa sunparnak caah nan len min sang chin ko seh. CEBC Khrihfabu Bawipa nih thluachuah pe seh law nan dihlak cungah daihnak um ko seh. Amen. Kai lawm. Camipuai timi kha si lai. Kan phut lo le kan tawk lo dirhmun ah a kan cawisang e. Cawnpiaktu nih a cawnpiakmi hna cu catang kaitertu ah mah le catang cio tein camipuai a tuah hna. Thlarau ram lei in cawisan a kan duhtu Bawi Jesuh nih cucaah mah tawk cio phiting camipuai a kan tuah Kan tlin lo le thiam lo zong a hngal. Cucaah cun amah lila tu nih a kan pi ṭhan tawn. Mitling lo kha a tlinnak hrawng kan phut lo le kan tawk lo dirhmun a kan cawisan e. Vawlei phung in teitu kan timi cu cungcuangmi an si tawn. Sihmanhsehlaw vawlei tahnak phung cun tanglei ummi le toidornak a ngeimi hna tu khi teitu an si zungzal. Cu nun duhnak ngeitu hna cu thlarau nu le pa an si. Kan tlin lo le kan thiam lo zong a hngal. Cucaah cun amah lila tu nih a kan umpi. ṭhan tawn. Mitling lo kha a tlinnak hrawm in kan phut lo le kan tawk lo dirhmun ah a kan cawisan e. Thlarau ram nutling patling hna cu minung ngeitu si lo. Mah le mah tein ukhaw ṭhawnnak ngeitu an si. Cucaah hi vawlei thluachuah hmutu le cotu an si. Sui ram ah teinak laksawng sung zong pek in an um lai. Kan tlin lo le kan hngal lo zong a hngal. Cucaah cun amah lila tu nih a kan phitpi ṭhan tawn. Mitling lo kha a tinnak hrawmmi kan phut lo le kan tawk lo dirhmun a kan cawisan ne. Na phitmi campuai a har ahcun thluachuah a tam deuh lai. Cucaah cu vuivai in um hrim hlah, mitthli he law. Nihin i kan ṭahnak mitthli vialte thaizing khua dei cun lunglawmhnak mitthli ah an cang te lai. Hallelujah, amen. Kan tlinh lo le kan thiam lo zong a hngal. Cucaah cun amah lila tu nih a kan phitpi ṭhan tawn. Mitling lo kha a tlinnak hrawm in kan phut lo le kan tawk lo dirhmun ah a kan cawisan e. Kan tlinh lo le kan thiam lo zong a hngal. Cucaah cun amah lila tu nih a kan phitpi ṭhan tawn. Mitling lo kha a tlinnak hrawm in kan phut lo le kan tawk lo dirhmun ah a kan cawisan e. Kan phut lo le kan tawk lo dirhmun ah a kan cawisan e. Bawipa sunparnak cu ko seh. Tuchun caan hi a sunglawi tukmi caan a si i tuchun caan hi minung kan mithmuh ah kan pastor te hna sinah lunglawmhnak kan chimnak ni a si. Kan pastor te hna tuchun caan ah mithmai penh dam tein an chungkhar an family tlamtling tein kan hmuh khawh hna hi Pathian sinin a rami lawmhnak daihnak a si caah tuchun caan hi kan za tein Pathian sinah thlacamnak lunglawmhnak kan chim ṭi hna lai. Keimah lawng cam kha a ṭha ve ko nain zapi tein kan pastor te caah siseh, cun kan ram le kan miphun kan Khrihfabu caah thla kan cam hna lai i pakhat te van langhter ta ka duh. Cucucu kan Baibal ah mithiang Paul nih Filipi a ngan pakhat 29nak zawn te ah khin Khrih ca i rian ṭuan thiah nan si tikah a zumh lei lawng si loin a caah temtuarnak hi nan hrawm chih tiah mithiang Paul nih a ṭialmi kan hmuh i nihin ni caan ah kan pastor te hna hi a caah temtuarnak hrawm chih in Bawipa rian a ṭuan cuahmahmi an si. A caan ahcun an chungkhar ah anmah pumpak nun ah Khrihfabu an ruah ah an tonmi thil ruangah ngaihchiatnak, lungretheihnak tampi an tong. Cu chungah cun Bawipa nih umpi hna, lam a hruai hna. Jesuh Khrih hrimhrim nih a chimmi cu nannih cu canghngerh lak tur run i tuu pakhat te thlah in kan thlah hna tiah Jesuh Khrih nih a chimmi kan hmuh. Tuchun caan ah Laitlang lei kan zoh a si ahcun kan pastor te ṭhaṭha minung tampi nunnak an liam, chungkhar ngakṭah in minung tampi khua an sa hna. Cu chungah cun kannih kan ṭhatnak, kan felnak um loin kan pastor te hna nungdam tein tuchun caan ah kan hmuh khawhmi hna hi Pathian sinah lunglawmhnak chim lo awk a ṭhat ṭung lo. Pathian sinah lunglawmhnak kan chim hna lai i atu cu kan pastor te upat ṭihzahnak in kan za tein kan van dir ta hna lai. Sile atu hi a nai te ah IDP timi emergency in Laitlang kan pastor te hna nih rian ṭuan cuahmah an timh lio si. Hi rianṭuannak hi a biapi tukmi hmaithlakmi rian emergency rian a si caah IDP rianṭuannak zong Bawipa nih thlaw a chuah i miphun le ram ca le kan Kawlram caah teinak a chuahpitu a si khawh nakhnga ding ca zongah thla kan cam hna lai i sile atu cu music an van kan tumpiak lai i cu hnu cu kan zatein thla kan cam lai. A donghnak tu kha keimah amen peknak in kan thlacamnak kan donghter te ko lai. Kan i thlacamnak kan ngaihpiak Bawipa, nangmah nangmah cu kan nih kan pe tuah. Hallelujah! Sunparnak khatmi Bawipa kan Pathian, na sungah kan lawm, na min thiang thangṭha ko seh. Tuchun caan tiang nangmah nih caan duhnung caan sunglawi, Bawipa hnangamnak na kan pek. Hika na biakinn thiang ah nangmah thangṭhat upat pe in le na sinah lunglawmhnak chimṭinak Bawipa a thar na kan neihtermi kan hmuh tikah na cungah kan lawm tuk. Bawipa na min thiang thangṭha ko seh. Aw tuchun caan ah Bawipa na sinah a hlei lunglawmhnak kan ngei. Aw kan pastor te hna nangmah nih na dawt hna, lam na hruai hna nin di tiang mualphonak tampi lakah le zawtfah thlichia tilet tampi lakah an nunnak an tan cuahmah lio caan zongah nangmah nih na dawt hna, lam na hruai hna i nihin ni caan theng te zongah an chungkhar tling tein Bawipa damnak lawmhnak he an nun na kan hmuhtermi kan hmuh tikah na sinah Bawipa lunglawmhnak kan chim. Bawipa kan Pathian, tuchun caan ah na dawtmi Khrihfabu CBC Khrihfabu zong a lamkip in Bawipa na kan ṭhanchoter ko ti kan hmuh. Na dawtnak a si. Bawipa na min thiang thangṭha ko seh. A nungmi Bawipa kan Pathian, Hallelujah, Bawipa zeizong vialte a neitu kan Pathian, chun caan ah Bawipa Laitlang lei ah Bawipa kan kan nau hna, sifah santlainak harnak tampi a tongmi hna, nihin ni ah Bawipa ral le sa karlak ah Bawipa minung tampi hna ei awk din awk nei lo in zeitindah kan ṭhut dir hna tiah Bawipa fahniang hmanh zohkhenh kho loin Bawipa an nunnak Bawipa ral lak a sa lak ah caan an hman lio caan ah, aw nang ca kan daw tukmi kan Pathian, nang cu kan cungah a ṭha tukmi kan Pathian, nangmah tu nih Bawipa thluachuahnak daihnak pe ko hna. Nihin ni caan ah IDP rianṭuannak zong nangmah nih Bawipa thluachuah in ram le miphun le ralzammi hna caah Bawipa a nungmi rianṭuannak a cang ko seh. A nungmi a pumzami rianṭuannak a cang selaw, ral lak le sal lak le Bawipa tihal rawlṭam ummi hna lak le Bawipa kan ral a kan teipiaktu ah Bawipa nangmah thluachuah ko tiah thla kan cam. Hallelujah, Bawipa kan Pathian, chung caan Bawipa na cungah kan lawm. Na sinah Bawipa lunglawmhnak chim lo kan um kho lo. Zeicahtiah Bawipa na kan dawtnak hi Bawipa ruah lengmang tikah ngol ka le Bawipa tuahsernak zong nih a tikmi si. Aw nungmi Bawipa kan Pathian tuchun caan ah nangmah nih Bawipa kan nunnak ah Bawipa lam kan hruai chin lengmang law hmailei ahcun Bawipa nangmah sunparnak a langhter chin lengmang mi ram le miphun caah Bawipa kutke tampi na in pengmi Bawipa ram le miphun luatnak a pe khotu dirhmun tiang zong in nangmah nih Bawipa hi Khrihfabu in Bawipa thlua kan chuahpiak ko tiah thla kan cam. Hallelujah Bawipa kan Pathian tuchun caan ah na dawtmi Khrihfabu CEBC Khrihfabu ngakchia bik in upi bik tiang kan nun lam ah damnak lawmhnak he kan hruai chuaktu nangmah si law Bawipa rianṭuantu Bawipa department a ummi vialte hna an rianṭuannak le an cawlcanghnak kip cio ah nangmah thluachuah daihnak le Bawipa nangmah thlarau thianghlim lamhruainak Bawipa thar pe cio hna law a ṭhangmi le Bawipa din ei awk a tlakmi rianṭuannak ah cang ko seh. Thla kan cam. Hallelujah Bawipa kan Pathian tuchun caan ah a hlei in Bawipa na sinah lunglawmhnak chim kan duh ko. Bawipa kan pastor te hna Bawipa Dr. Reverend Thawng Ling Mual Hlun a chungkhar nen ni tiang damnak na zohkhanhmi hna cungah lawmhnak kan chim. Bawipa na fapa Pastor John Zathleng le a chungkhar nihin ni tiang Bawipa an innchungkhar tling tein damnak lawmhnak he na kan hmuhter hna i na rian thiang ṭuan cuahmah in an nunnak kar an hlan cuahmah mi kan hmuh tikah Bawipa na sinah lunglawmhnak kan chim fawn. Bawipa na fapa Reverend Thawng Lian a chungkhar Bawipa nihin ni tiang damnak lawmhnak he an nunnak na hruaimi hna cungah lawmhnak kan chim fawn. Na fapa Pastor Van Ṭha Kam le a chungkhar nangmah nih Bawipa nihin ni tiang damnak lawmhnak na pek hna. Bawipa tukhaltu dirhmun ṭha ah nangmah na hmanrua ṭha na kan hmanpiak cuahmah mi hna kan hmuh tikah na sinah lunglawmhnak kan chim fawn. A nungmi Bawipa kan Pathian Reverend Ram Mawng le chungkhar tuchun caan tiang Bawipa damnak lawmhnak he Khrihfabu caah nun pek in na rian thiang an ṭuan cuahmah mi nun kan hmuh tikah na sinah lawmhnak kan chim fawn. Kan pastor te hna an dihlak cungah nangmah thlarau rianṭuannak lamhruainak tlung chin lengmang selaw taksa thinlung thlarau ah a dammi chungkhar nangmah nih siter peng ko hna tiah an caah thla kan cam. Bawipa kan Pathian Khrihfabu kan dihlak ngakchia bik in upi bik tiang kan nun lam tluan ah lam kan hruai law Bawipa Khrihfabu caah ṭhathnemnak a lam kip in a rak nei ciomi kan si khawhnak lai nangmah caah Bawipa hmanrua ṭha kan hmang cio ko ti zongah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian atu caan ah Bawipa IDP rianṭuannak zong nangmah nih khuaruahhar in na rianṭuannak langhter law ralzam le Bawipa kan Kawlram caah Bawipa a nungmi Bawipa bochan awk a tlakmi denei awk a tlakmi a nungmi rianṭuannak ah nangmah nih na hmanrua kan hmanpiak ko tiah na zaangfahnak kan i nawl. Tuchun chan ah na dawtmi na fale dihlak nih kan pastor te dihlak caah siseh, Khrihfabu dihlak ah siseh, Bawipa kan Kawlram kan Lai miphun hna le Bawipa kan Kawlram nih luatnak tlamtling a hmu i a hmaanmi rianṭuannak a hmaanmi democracy tlamtling tein kan hmuh khawhnak hnga ding caah tuchun caan ah na mi na fa hna kan thlacam aunak aw nangmah nih kan theihpiak le thlaw kan chuahpiak hram ko tiah kan Bawipa Jesuh na min in na zaangfahnak he thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Sile nihin ni caan ah tu bantukin a sunglawi tukmi Pathian thangṭhatnak ni zongah Pastoral, Pastoral Appreciation Committee pawl nih nan kan tawlrelpi i tu bantukin caan ṭha caan sunglawi taktak nan kan hmanpimi cungah tampi lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Ah, kan umnak ram American ram ah hin bikin October thla hi Pastoral Appreciation Month ti an ti. Cun October zarh hnihnak hi Pastoral Appreciation Day ti zong an kawh i pastor te tukhal hna rianṭuantu hna sinah thlacam piaknak le Pathian sinah lunglawmhnak chim khi si. A kanmah khi va lawmh awk tlak le va conglawmh awk tlak hi kan si hrimhrim lo. I mithmuh loin a kan khal zungzaltu Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih sin i kan i lawmhnak hi mithmuhmi Pathian nih a rianṭuantu amah zaka a can ai ah a hmanmi hna cung i dawtnak nan langhtermi a si tikah kannih CEBC pastor vialte hna zong CEBC Khrihfabu kan Khrihfabu nan cungah kan i lawm tuk. Atu bantuk thla nan kan campiaknak lamkip in thazaang nan kan peknak le nan kan dawtnak le dirkamnak ruangah kan dir khawhmi le kan ṭhut kan dir khawhmi le kan cawlcangh khawhmi si. Kan i hlawhnak um lo. Sunpar le ngannak Bawipa ta tu siseh law chungtel vialte hna nan dihlak cungah kan i lawm i nan cah thla kan in campiak peng hna. Hi pin zongah kan in campiak peng hna lai. Nan cungah kan i lawm ti kha tawi tein caan van lak ta ka duh si. Tuni thawnghrang kan chimtu ding hi CBC USA kan GS a simi Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin sangapa a si. Amah lawng si lo, sanganu he an ra kho e. Zaangfah nu rak tein sanganu kha na umnak tein van dir ta law. Si, kan kut van beng hna si lo. Si. Nen ni hi anmah ZBC Khrihfabu zongah atu bantuk tein pastor te hna an pastor te hna Pathian sin i lunglawmhnak chimpiaknak program le hi Pastoral Appreciation Day in caan an hman ni a si nain zei si hmanh ah hika hmun te ah hin kan committee hna nih an sawm hna tikah a ṭha tuk kan ra hrimhrim lai an ti i anmah local Khrihfabu zong kaltak in kan sin thengmang tein rak rat i thluachuah an kan halpimi le Pathian bia hna chim dingin an nupa te an ratmi hna kan hmuh tikah hin kan i lawm taktak i upat hmaizahnak zong kan in pek hna. Nan Khrihfabu le nan chungkhur khar nan rianṭuannak tu ah Pathian nih in hmang ko hna seh law thluachuah vanluhnak in pe ko hna seh ti kha lunglawmhnak van chim ta ka duhmi si. Salpa le hmangtu Thiang Thlarau sawmnak kan dihlak kut beknak kha sawm hna sih. An dihlak cungah lawmnak chim hmasa ka duh. Bawipa ṭha tuk i hi bantuk tein Pathian nan hmaizah i Bawipa nan pa ruang caah kanmah te hna zong hi bantuk tein Tuchun a sunglawi tukmi ni le khua caan zong ah hin thawngṭha chim dingah nan kan sawm ka hmuh tikah hin upatnak le hmaizahnak a sang bik kan pek hna ti kha a hmasa bik ah chim ta ka duh. Thlarau hi a cawlcang peng i zeiruangah dah mah hi CBC nih hin thawngṭha chim hi an ka sawm ti hnga lo aw tiah khua ka ruah i cu khua ka ruah lio ah hin ka boss pa hi a ra ka zung ah hin ka boss pa a ra i autobahn na hra khi nan lo hnga tiah ka ti. A ra i zeiruang ah dah thawngṭha chim na ka thiat ti lo ka vun ti lai ka ti lio ah khan na lawng hnga maw tiah ka ti ko ai. Ah, thlarau cu fim, thlarau cu fim ka ti. Ah, sta ge ma cu pe kan hal lai ka ti cu te ka ti ka hal ti ah khan amah nih khan a vun chim hmasa i ah Khrihfabu hi an fim cio ko natein CBC pe an fim cem ko hi te ti kha ka hmuh tikah hin hi tluk a fimmi le a lai a theimi hi zeiruang dah Pathian nih cun thluachuah pek hna lo timi kha ka lung a chuak i aw man nih an in hnahchuah zongah aw man nih nan kong chim zongah hin hnahchuah kan tlak kong chim kan tlak Zeiruangah Pathian ka lawmhter timi kha hmasa chim ka duh. Hallelujah! Cun committee cu nga lawng committee ma vialte thong thawngtha chim a thiam taktak an tam lio caan ah thawngtha chim a thiam lo bik hna fial cu khua khi ka ruat ngai ngai ko. Sihmanhsehlaw keimah hi fial si loin ka ṭuanpiakmi khuazing Pathian Jesuh Khrih Thiang Thlarau nan sawm ti ka theih caah khan lunglawm tein hnangam tein ruahchannak ka rami ka si i nan ruahchanmi te zong hi tuchun ah nan hmuh ko lai timi ka chim ka duh. Tuchun ah na ruahchanmi a hmu lomi cu ruahchannak loin a ram nan si tiah chim ka duh fawn. Pastor lunglawmhnak hin kaa teh bal lo. Ka hmu ma fawn hna lo. Hitin an tuah zong ka thei bal lo. Thongkha zukua songwa kum hnih in an thok i thongkha zukua songwa kum hnih Kansas City an thok i atu tiang ah Laimi nih kan tuahnak hi kum li kum nga te ka ruah. Ka palak ngai thiam mu. Sihmanhsehlaw ka teh bal lo. Kan bu ka teh bal lo. Zeiruangah ka tuah ka thei ve lo. Tu zong he te im ka kuat zia pastor pastor han kha thlacamnak khan thla ka cam piak u kan Khrihfabu sin ka tek kho na kan ti khun na kal lai tiang ka tha ka ka Jesuh Khrih nih ka ka hnga nan thei lo ti bantuk khan nan thei ve lo ka ti ko hna. Tuchun hi Paul nih a chimmi hi ka nun ah tampi kha ka ngaingai. A ruang cu Khrihfabu zong ka ruahnak ah hin kan nunnak hi anin a kan ne ti. Pastor mit ah hin cathiang an lo. Mifim an lo. An khat dih. Kan mit ah hin an khat dih. Ti chim sa ka duh. Nupi na ṭhit hlan, va na neih hlan kha cu ho bo kha an thah dih ko lai. Sihmanhsehlaw va na neih cang hnu in nupi ṭhun hnu ahcun vawlei cungah hin na nupi na va kha an ṭha bik ko. A ṭha bik kha Pathian nih a theih caah khan an pek cang i mah tluk a ṭhami nupi, mah tluk a ṭhami pasal na neihmi kha i nuam ko, na lungtling si ti ka duh. Sihmanhsehlaw nupi ṭhit hlan, va neih hlan, na duhmi paoh pakhat duh ko hna, helh ko hna. But, but, nan um cang hnu ahcun aw hmanh helh ti hna hlah. Amah tu ka helh lengmang ko. Na va ka helh, na nupi ka helh, na va lawm te, na nupi lawm te. Cu bantukin pastor na laklang paohpaoh cu aho paoh kha daw ko hna. Aw pak ti ko hna. Vawlei cung pastor pastor vialte khi lawmter ko hna. But but pastor ah na lak cang hnu ahcun vawlei cungah hin kanmah kan Pathian ṭha bik ko ti ka ruat ve. Ti chim ka duh. Nanmah nan Khrihfabu kha Pathian nih a theih. Thlarau nih theih. A theih caah khan hi pa hi cu aa tlak lai, hi nu cu aa tlak a theih tuk caah khan pastor nan lak nan lak hnu ahcun a zei mit pra nei hlah u. Zaza nan pa cung nan tling seh. An hru ah an ngat ah an nga do ah do lo ah caan themthem lo ah cawnpiaktu na lak hna caah khan an cungah hin nan lungtling ko seh ti chim ka duh. Bible ah hin deacons ah hin tuanvo pek pakhat hmanh lawm hi a pong ka ti. Lo than lai. Bible ta rel dih usalaw Khrihfabu ah deacon rian timi khi um bal lo. Sihmanhsehlaw Laimi cu kan i zaangfah le khua ka ruah ngai le deacon rian um lomi kha pupin nih kan tuah lengmang. Kan tuah. Kan tuah i kan kal. Zeiruangah Khrih thawhṭhannak ah hrambunhmi Khrihfabu zohkhenhtu dingah pastor cu chiti thuh a si. Khrihfabu vialte tlangtlatu, tawlreltu ah pata kha ṭuanvo pek a si. Deacon timi hi Baibal caah Philippi ngan pakhat hme pakhat ah kan hmuh hmasa. Timote an pathum kan hmuh um ti lo. Qualification um, duty um lo. Sabta pastor cu qualification he duty he responsibility tam tuk um. Chim duhmi cu a thiang tukmi Khrihfabu hi a thiang tukmi Thiang Thlarau nih zohkhenh tuk dingah chiti thuhmi hna cu pastor an si caah khan Baibal fiang te ka hmuhnak si. Hi chun ah hin pastor timi hi fiang a chim ka duhmi cu pastor rian a har khawh ning hi Pakhat hna nih fan nei. Hi kan fa hi Pathian sinah rak kan piak u tiah na kan chimh. Thla ka vun campiak hna. Cu minu mipa te cu a vun ṭhang tipi kan pek. Tipil kan pek hnu ah a vun ṭhang i vawlei cung cu si kaw nupi cu duh ve kaw va cu duh ve kaw nupi ṭhit va ṭhit le ka thah ṭhan hna le ka vun thah ṭhan hna tikah vawlei ka si bantukin damlonak nih a tlah tlum ve hna thla ka van cam thla ka van cam ṭhan hna vawlei cung si ve caah hnu bik ah a kan kaltak ruak kan vui ṭhan hna Minung ka zoh tikah hin pastor kut ah hin minung vialte hi kan nunnak kan kan nu pawl kan chuah chungin kan thih tiang khi pastor kut ko hi aw timi khi tampi ka tong cang ka tong cang. Ma ca cun pastor hi dawh lo dawh lo pen ṭha lo hi te. Pastor kong he ma tluk ma har nunnak vialte an nu paw an sem ka e pa ṭa pa no kan cong le thlang cam pia ta u law an ti thla kan cam e te biak kan ap tilpi kan pek hna le thah hna dongnak ah thlangman kan liam tak mah vialte o kut an um Cun pastor timi biafang hi tampi chim khawh a si i hi ka hmun tiah chim sa ka duhmi cu u nau hna tuchun ah hi nan Khrihfabu chim ka duhmi cu nan pastor hna cungah hin thank you for thank you for you all you do nan ti kho bal maw? Thank you for all you do nan ti kho bal maw? You are the best pastor ever nan ti kho bal maw? Thank you for you are serving the flock so well nan ti kho bal maw? We appreciate your message every Sunday nan ti kho bal maw? Ti zong hi chim ka duh ngai i pastor timi hi thiamsang pawl nih mah ti khin tuah. P timi cu preacher prophet ti a si. Nifatin te thawngṭha kan chim. Nifatin tein zeidah cang lai timi kha prophet kan tuah. Nifatin te khua kan ruat. Nifatin tein zei thawngṭha ka chim lai he te kan lungre thei. Thawngṭha chim ning kan nun a kan nenh kan nenh. Cun P A S T O R timi sullam khi nan theih ko na tein tuchun ah chim ka duhmi cu pastor timi P pakhatnak cu preachers, prophet ti si. Pahnihnak ah administrator hi CBC Khrihfabu i kan tlangtla u, kan tawrel u ti ruangah pata lak si. A pathumnak ah tukha nan si, tu kan si, rak kan khal ko u tiah tukhal sanan kan pek. A palinak ah teacher, cawnpiaktu, fingchimtu, lamhruaitu tiah nan kan nan ti nain nan lak hna. Panganak ah organizer an si. Ministry kip an um, department kip kan um, mah vialte zeitindah organize an tuah lai, zeitin ṭha deuh lai, zeidah a luh taw, zeidah ramsa lai, vialte organize a tuahmi si. A donghnak ah thlarau chanchuahtu ti cun hi bantuk point paruk ruangah khin vawlei cung mi tampi hna nih hin pastor hi an hmaizah a si caah tuchun lo hna chim ka duh bikmi cu hi bantuk fimchimtu cawnpiaktu te ka ti nai fimchim kho lo nan tam ngai ve cu nan tam ngai ve zeihmanh chim zong ah fim kho lomi zeilo chim zong ah nawzul lomi Mah lung lawng aa rinh mah lung lawng aa rinhmi mu. Vawlei cungah mi vanchiami cu mah lung rinh si. Chim ṭhan lai. Vawlei cungah mi vanchia bik cu mah lungrinh plus uah. Uah hi ka zaangfah ngai le ti. A uahmi pawl hi ka zaangfah taktak si. Uah timi hi zawnah pakhat bantuk si cu. Zawnah pakhat bantuk si. Uah zawhnak hi sim lo. Pawinak tuah khi si cu. Sim lo. Si kan kawl lemang tikah tu an hmu kho lo. Cu tikah si a ṭha bik tu cu thlarau si ai. Amen. Thlarau tu nih mah uarnak kha hrawh khawh. Thlarau hi uah mi caah cun porhlawtmi caah cun si ṭha bik si ko timi kha keimah ka hmuh ve cang, ka ton ve cang. Cu awa sualmi, Apollo sualmi, Rom ka sual kan si ahcun thlarau si kha ei ko usih. Nan dam colh lai. I a cheukhat cu pastor a har bik nang cu aa simi nan tam ngai le ti. Laimi hi ziah tluk i sik kan thiam hnga aw ti ka ruah ngai. A zaimi nan tam kho ning. Nan i si khawh ning. Mi kong nan ceih khawh ning. Mi zer tiam nan nei khawh ning. Ka zoh tikah hin aa simi hna a si hlah mu he va tlang tla. Then hi tu hrawng cu then cu paw ciammam ko hi. Nu le va then paw ciammam ko. Cu ah cu a paw deuhmi cu pa nih nu kaltak lo in ko atu cu nu nih pa mak cu. Ah vawlei cung aw a ling tele cang. Pa nih nu mak cang. Nu zong nu nih pa mak. Nu zong nih pa an pa pa an ca ve cang va caah. Nu nih pa hal ve. Pa lawng nih nu hal si lo tu cu. Nu zong nih nu ka pa ka pa ka duh kha piak u si ve cang. Ma tu chan a thleng cang cu tu hai ni. Cucaah u le nau hna nih chun an chim ka duhmi cu nu pawl zong hi zai hi cu zai le cun he ṭhahnem ngai he ṭhahnem ve ngai kan hna ka ti. Zan ṭhahnem ngai te ma ṭha ve ko. Zeiruangah nu pawl le an zalo sia cun an zaw cu kan thetu hna cu an zaw an zaw mah ka he te zai tel ko u nupi hna val hna zai tel ko u cun kari mall an ka lo an zaw hoi cu kal te ko hna u Olay Mall Ediba um rua kha kal te ko hna u nupi dam ah hin chungkhar dam cu nupi zai lo ah khin chungkhat a num cu ma chau le nau hna nih chun ah hin nupi hi zai ding ah ka ṭhit ko mu timi kha ruah awk si. Nu zai mi hna na ral sa nupi ṭhial hau. A zai mi nu na ral sa nupi ṭhial hau ti ka duh. Zeibat zong ah kin kho ko lai timi kha ruah bu tein e kan vun zai te lai i ka ngai thian lai mu timi kha ni chiar tein um hau timi zong khua a kor te ngai i hika fim chimtu sanau cu kham oh Bawipa thla kan cam kham mana nu ke a zai tuk le Bawipa zai lo te thla kan cam phone cu a cheukhat pa tha pawl hi sorry pa pawl hi khuazei maw ram uk ram uk bawi bang ram uk bawi bang in innchungkhar khin khuazei maw an ke khe an ke khe an ke khe an thlon le an nupi kha tuah ta tuah ta na tuah cang maw order pek hna cu pa pawl nih hin a vale nih hin ah mah khi okay order pe ding ah maw a thin hnga o timi khi kho khi a kro te ngai ngai i atu hi ka boss pam lo i ka chim ko lai mu ka boss pa hi a thiamnak ka thei cu keimah cu keimah ka thiamnak hi khenṭo khenṭo ka thiam bak khenṭo tu ka thiam bak ve ko yara khenṭo bak kum thum kum thum ka cong cu kei cu khenṭo kum thum ka cong ka thiam taktak ka boss pa hi thil sungmi bil khi thiam ngai ve cu a thei ko lai thil sungmi ka zoh tikah ah ve a fale mocha bil cu a ka teh bak ka timi si ka zoh ka zoh mu mocha bil mi cu thiam tu ka te tiah ka ti ho pa nan vale hi ka thiamak kan thiamnak mun cio ko sihmanhsehlaw khuazei maw ram bawi bangin tuah ta tuah ta ti a ko la. Innchungkhar ah hin nu rian nu rian um lo, pa rian um lo, rian lawng um. Chim ka duh. Cucaah u le nau nih chun ah hin chim ka duhmi cu Johan nih Johan ngam 18 sorry 15 a hme 31 13 ah mi nih a hawile caah a hawile caah dawtnak ngan bik a ngeimi cu an caah nunnak pek si tiah a ti. Pastor tampi nih Khrihfabu caah nun nan an pek ko. Khrihfabu ca nun sen ko. Zawngan pahra hme le khat ahcun tukhal ṭha cu keimah hi ka si. Tukhal ṭha cu a tuu hna caah nun a pek sian. A sianmi an tam tuk cang. An tam tuk cang. Pastor nih a tuu hna caah zeipoh ngamnak tam tuk cang. Innchungkhar nakin Khrihfabu caah caan an pek deuh. Vacation kan duh ve ko, an kal kho ba lo. Family vacation kan duh ko. Mah lio ahcun EC meeting e, OC meeting e, BC meeting e, HK meeting e, a tam tu meeting um. Cu chingchap ah wedding wedding rasa le kan ti. Mah hna cu an i then ne bom hon ti. Pakhat pa hi Mirang pa si. Fa pali nei. Ani cu an chungkhar khin rum sang hna kaw an Khrihfabu ah hin thlakhat ah ting thum sorry kum khat ah ting thum pe. Sa ting thum kha cu zei poi lo. A Khrihfabu ca a zo ti ah khan a fale kha a ka fa nangmah cu na aw ṭha na muisam a ṭha music na thiam biachim na thiam keimah rian chongtu dingah ka duh ko ee tiah a chim. A fapa cu ka pa thla ka cam ta lai ti. Thla vun cam vun cam tikah zarhhnih an tong ṭhan. Ah ka pa I'm sorry. I'm sorry. Nangmah kan zoh tikah hin inn ah um lo leng um tam deuh. Mah bantuk ning law ka nupi ka ṭhe le a ka mak lai, a ka mak lai. Hmm. Nupi kha a ruat cang. Fa ka nei ve lai, ka fale chimtak ka nei lai lo, ka fale cawnpiak ka nei lo caah ka fale an rawk lai. Ka pa, ka ngaithiam ko, tiah a ti. Zeiruangah family times um kho lo. Family kaltak lo ahcun zeiram a ṭuang kho fawn lo. Mah ca ka mi cu America pastor cu pastor and 911 kan 911 kan si. 911 kan si ko. 911 zeiti poah ah au ah an da le tan na zum bantuk khan pastor tu ni chia bak an kau cang ham o ti kan ruat. Mah na kha thongtla cang hnga maw ti kan ruat. Mah na kha biakinn eh sorry company ah mualpho cang hnga maw ti kan ruat. Kan khuaruahmi nih khin a kan ne le kan hmun ah hin mithiang Paul nih pahnihnak Korin 11 a hme 21 ah Khrihfabu zawn ka ruahnak nih ka nunnak cu nifatin te a kan ti a hman tuk ka ti. A hman tuk ka ti. Ka chim ṭhan lai. Kanmah pata hna caah cun ahohmanh an khat dih ko. Ahohmanh an khat dih. Family kan i ruat dih hna. Kan i ruat dih hna. Cucaah hi kan Khrihfabu chung ni fatin te, zan fatin te, member chungah zeidah cang hnga tiah ruahnak nih hin kan nunnak a ne bak a nenh ko. Kan khing hi a rit ko. Bawinak cu ka dang cu chuak ko. Nuva an buai bikmi hi zeidang si lo tein Laitlang le phaisa kuat khi si deuh tawn. Phaisa kuat hna kan buai. Cun Laimi hi aw kan rimi tam tuk. I Efesa panga hledet i zu ri hlah u timi khi ka zoh tikah a si deuh te ka ruah cang. Zu nakin kan rimi tam tuk. Kan rimi tam tuk. A cheu cu fung kan ri cang. Fung kan ri le tu zong hi hi ka do ko biak chim la do ko fun tong ko cho. Zi ruang tong a ri cho. Oh, a ri cu. Chim duhmi cu nangmah an sertu kha na bawi si ko cu vawlei cungah hin. Ka ngol ṭhan lai. An sertu kha na bawi si ko. Oh. An teitu kha na bawi si ko. Fung nih a teh ahcun fung bawi fung a san si ko lai. Rihai si nih a teh ahcun rihai sifan si ko sai. Thlacamnak thangṭhat nun nih an teh ahcun thlacam nun thangṭhat nun ne ko lai. Minung a kan teitu paoh kan si dih ko. Cu Baibal nih chim. Cucaah u le nau hna chun ah hin a perimi cu hme 29 pakhat an derthawm tikah kei zong ka derthawm ve. Pakhat khat nih solar chung an tlak tikah ka tla ve ti kha Paul nih mu. Ka ti tawn luan ciami kum hra hrawng ah khan ka dua le zu nan ri kan ri ve. Thawn nan tla kan tla ve. Eh zu na ri ve ti thong tla ve ting ka ti cho. Zu na ri thong na tla hodara hodara nupi mara mang hngal lo ka ti dengmang ka ti dengmang ti dengmang mu ka ti lo cu ka dua le mah te khan zun nan ri thong nan tla kan tla ve cu thama cun Mirang khua thong cu February cu khi kai Greenwood le thlang le pi thong cu ava hla tu hoi le a kan nanmah ruang ti hin kan phan lo na kan phan dih cang. A cheu khalam nan kai khalam nan pho nan khalam ne pan kan chon khalam kan in lang tha cho zo hi ama ruang ah khalam vialte ka bu den kan ti zu se nan ka kan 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 ka ve chu kha ma tu khan kan nunnak hi kan en cio cu ta nau hna Khrih bia Khrihfabu chungah hin zei bantuk bia um ko seh thla kan cam piak lo e um ko zong ah kan ngai ko phungchim them lo e na kan ti kan thei ko kan ngai ko kan hok duh lo a thlarau lo na kan ti e lo kan ti ko e kan ti biachim them lo na kan e lo kan ti ko alai the lo na kan e lo kan ti ko kanmah cu Pathian thawngin Bawipa tu nih hin kan tonmi tikah in khawhnak kan pe hram ko mu te kan nawl lengmang ko. Thil kan hngal ko. Kan thung kho ve ko. Kan i sum. Biachia chim kan duh ve ko. Kan i sum. Nan tuahmi te kha tuah kan duh ve ko. Kan i sum. Kan i sum. Ka siama cinu nih hin na fel ngai ka ti. Mutu ning cu ke ki lio ah khin te ma na telephone khi chung check ka duh lo. Ina khan na check ka duh lo. Lang ka check pai. Na fel ngai ka ti. Chinu mi cu telephone hna pong um peng cu ka huam bak lo. Telephone pong kan pai lai maw thlarau pong ah. Mah caan check u ni khat ah hin telephone kha nazi pathum cung zoh sual chia cun misual na si cang. Check u. A pe ko ko thiam tuk hna ko ni khat dah sun pasi zat dah ni zat dah nazi ka zoh a fiang ve le nan the di ko lai kha mu. Cu cang lo hna dong na chim ka duhmi cu Paul nih chimmi ka lungtling tuk i Chia an kan seh, sihmanhsehlaw thluachuah kan pek hna. An kan thangchiat, but lunglawm te kan um ko. Ral phunphun in a kan kulh, sihmanhsehlaw Thiang Thlarau bawmhnak thawngin a tlu cu kan tu taktak lo. Hnawntin phaw, hnawntin phaw ka hrim ko ee, tiah a ti. Sihmanhsehlaw kan lung dong nai lo ee a ti. Zeirungah kan zum i pa kan hngalh caah a si. Zumnak ah harnak aa tel chih. Zumnak ah hin inn aa tel chih. Zumnak ah lungsan aa tel chih. Zumnak ah nawlngaih aa tel chih. Nawlngaihnak um lomi zumnak a nung lo. Zumnak tlam tlintertu nawlngaih a si. Zei bantukin ral tong hmanh usih bawmtu le hnemtu kan dong ve bal lo ti. Bia ṭhalo chim bia ṭhalo chim kan um peng thlarau nih kan ven. Khrihfabu le miphun caah thluachuah kan har ṭhiamṭhiam. Hebrew 13 17 ah nan hruaitu pastor hna bia kha ngai u law an nawl zul u. An rianṭuan ningcang kha Pa Pathian hmaiah chim an duh te lai. E din loin nannih kha an in zohkhenh hna. An nawl nan ngaih hna ahcun an rian cu lunglawm tein an ṭuan lai. Sihmanhsehlaw an nawl nan ngaih hna lo ahcun ngaihchia in an um lai i cucu nan ca ṭha lo ee ti. Hallelujah! Ṭha lo ti. Paul nih Thessalon sinah zeidah ti rih? Ulau hna Pathian nih nanmah hruaitu dingah le cawnpiaktu dingah a thimmi nan lak i rianṭuanmi hna kha upatnak pe hna u. Pathian rian an ṭuan ruangah hmaizahnak a sang bik le dawtnak ngan bik kha pe hna u tiah fiang te kan ti. Tuchun ah hin Paul nih Titus a timi cu Titus mah vialte cawnpiak hna thazaang na pek le na chimh hna tikah hin na ti na nawl ngeihnak ah fapi hmang ti Nichun ah hin pastor kut ah hin nung in a pek si. Sihmanhsehlaw aw ma nih nung in kan hmang bal lo. Mah nawl ngeihnak ka hman lomi kha mi cheukhat cu thlarau fa lo nih cun an theithiam lo i phundang pi an lak tam. Hika hika perimi cu ahohmanh nih in zomhtaih in in rawchuk te hna hlah ti kan hmuh. Cucaah u le nau hna tuchun ah hin pastor rianṭuan kan timi hi a fawi maw a fawi lo a har a har ko nain a poi lo kan ti. Zeiruangah ka zumpa ka fiang ti ka hngalh caah khan ka zumpa nih hin kan nunnak khi ni dong tiang khi a kilven ko lai timi kha fiang tuk in kan um caah zei bantuk thangchiat mualpho zei bantuk lawmnak thangthannak tawnak kun si Bawipa tu hi sunpehnak a pemi kan si an si pastor nawl ngaimi cu Bawipa thluachuah hna If pastor happy, the church happy. If the church happy, blessings come down. Pastor a lawm ahcun kan dihlak kan lawm. Khrihfabu a lawm ahcun thluachuah a tlung. Bawipa nih thluachuah pek hram ko seh. Wow, cutluk pumnam cu a dih hmanh zong ka thei bak lo. Nanmah zong nan i nuam tuk ve lai tiah ka zumh ko. Tlamtling tein caan na kan hmanpiak dih caah nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Pathian tu nih a sunparnak caah in hmang chin lengmang ko hna seh ti kha ka rak chim duh ṭhan. Cun CBC USA GS zong nih siseh a chungkhar zong ka hin na rak kan telpi caah kan i lawm tuk. Pathian bia zong na kan hrawmh. Cun pastor timi a sullam zong ṭha tein na kan hrilhfiah caah na cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha ka hin ka von chim ṭhan. Cun kan hnu zarh ah khan chairperson nih a timi cu thluachuah hmuh nan duh a si ahcun hmaizarh pastor appreciation day ah hin rak ra te u a ti le kha tikah khan ka cun a rami nan dihlak te he fak tein khika ka ṭhut lio khan ka rak in zoh hna le a CBC kan rak i dawh tuk thluachuah zong kan hmu tuk cu ruangah cun thluachuah hmuh lawng kha si ti loin thluachuah hmutu lawng kha si ti loin thluachuah a cheutu zong kan si khawh nakhnga kan nunnak caah Pathian sinah ap chin hau si timi zong kha ka hin forhfialnak ka rak in pek ṭhan hna. Cun kan pumh zong a dih cang a dih pah thluahmah cang i pum dihnak ah khan hla kan sa lai. Cu dih cun Reverend Pastor Thawng Ling nih thluachuah peknak in kan caan kan dih te lai timi kha ka rak chim duh ka lawm. Ṭuan ko u, ṭuan ko u, Pathian nih ti kan si. Bawi Jesuh kalnak lam hna kan zul tuah u. Tuzan lei amah thangṭhatnak hmun ah a rak rami vialte hna le pastor lawmhpi dingah a rak chuakmi hna le pastor lawmhpinak an kan tuahpiaktu CEBC Khrihfabu member nan zate cungah le a kong tampi ruangah hika hmun a ra kho loin mah umnak hmun tein Pathian thangṭhattu hna le pastor lawmhnak ah kan telpitu vialte hna nan cungah Pa Pathian a kan dawtnak le Fapa Jesuh a vel le Thiang Thlarau umpinak le Thiang Thlarau ṭanpinak le Thiang Thlarau hawikomhnak cu atu le a zungzal nan cungah hmun camcin ko seh.